Laengz zingh Ziouv ceix meih daaih bun yie zoux doic, bun mbuo juangc jienv yiem naaiv norm baamh gen. Juangc jienv giuv torngv laengz jiex ngaengc waac yiem Ziouv. Laengz hnamv meih, hnamv meih yietc liuz yie seix. Yie a'hneiv duqv haiz meih laengz nyei yietc zungv, maiv dungx la'kuqv juangc jienv ceix jauv. Juangc jienv yiem laengz nyei liuz maiv goiv yienc. yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaax, bun mbuo haih oix laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei lamh jiex gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih gong jienv ceix jaax yiem Ziouv. Kungx Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kaux Ziouv Yesu yaac mbuo Njoux Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx koi yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv buoz Njoux Ziouv Yesu. Daaih mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov zorqv yieqv mienh muoz oc. A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Doix zuqc naaiv leiz-baaix muonz. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc, laaih. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv aqv. Zorqv yie oc, zorqv yie taux fin-saeng yaac aengx hneiv zipv fin-saeng bieqc daaih orqc, yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Fih hnangv nyei aengx zipv zorqv yie bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih fih hnangv nyei. Ih muonz doix zuqc orqc, leiz-baaix hnoi 11 hlaax 20, 2022 oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix muonz naaiv mbuo daaih hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Laengz jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo nyei caax se caax mingh taux gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix orqc, gengh maaih mueiz camv nyei gorqv-kaeqv dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv daaih. Daaih taux naaiv da'betv nzunc aqv orqc. Mv norm caax, mv norm cuotv mv norm caax daaih naaiv norm maaih ndaauv deix nyei, da'betv nzunc. Zungv daaih maaih buo hlaax nyei dorngx lorqc, mbuo ziex daaih mv norm hoc dauh naaiv. Daaih taux da'betv nzunc aqv, haiz gorngv fin-saeng gorngv benx nqa'haav laai nzunc aqv laah. Daaih benx nqa'haav laai loh. Da'betv nzunc. Naaiv mbuo jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix waac jiu tong buangh mienh muoz liuz aengx porv mengh deix maah orqc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv oc. Liuz aeqv, juix bun meih mbuo yiem ganh norm guoqv nor se benx baengh orn muonz. Se mv gunv mbuo baengh orn fai mv baengh orn, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se benx baengh orn nyei Tin-Hungh. Mbuo hoqc yiem naaiv gapv-jaaix nyei leiz bun taux cai-doix se yietc zungv maaih 10 diuh oc. Ih muonz nor mbuo gorngv taux nqa'haav laai wuov deix i diuh, da'juov caux da'10, benx da'betv nzunc zeiz nyei. Mbuo zoux yietc nzunc gorngv nor camv haic, wuov yaac mv haih gorngv nzengc nor mbuo bun nqoi daaih zoux liuz hietc nzunc. Wuov ziangx aqv, ih muonz mbuo hoqc ziangx liuz nor jiex mingh aeqv, mbuo aengx mangc taux ndo wuov nyei ganh nyungc nziex haih benx gapv-jaaix bun taux ndo wuov nyei hmuangv doic fai gapv-jaaix bun taux domh mienh caux fu'jueiv fai maaih camv caax camv kang nyei. Deix yie oix ndo wuov caux mbuo gorngv taux ih ndorm yie funx jienv maaih caux gorx-kaeqv caux laai mungh ndongv haic mv douc Nor ih zanc wuov nyei mv duqv caux mbuo jiex nziouv gorngv ziangx mv baac mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv hiuv bieqc wuov norm leiz-baaix yiem biauv, yie mbuo caux jienv yie mbuo fu'jueiv caux gu'nguaaz-fun mingh wuov ndiev koiv-hlen mingh, mingh jiex laengz zingh zipv, mingh yiem lengh nyei dorngx, mingh zorqv nqingh nquaix nyanc, mbenc jienv nqingh nquaix longx mingh, nduov bungx njiec koiv mingh zorqv nqingh nquaix nyanc. Liuz mingh nyei dorngx naaic nor ninh ndau wuov mv nangc mbienc bun yie lengc jeiv nyei yiem wuov dienx nyei jauv fai yiem internet nyei jauv. Mv baac ziangh hoc nor yaac za'gengh nziouv haic, yie mbuo yietc zungv juangc jienv yietc norm biauv yiem. Jiez sin daaih yie gorngv waac ngorngv ngorngv nyei nor, dangh domh mienh fu'jueiv yietc nyie nzengc daaih nor, hiuv duqv haaix nor zoux aqv. Ndau wuov mbuox dangh mienh muoz-doic duqv hiuv, mbuox dangh gorqv-kaeqv caux laai duqv hiuv. Bieqc norm leiz-baaix nor yie mingh nyei dorngx naaic ninh mv nangc mbienc, gorngv waac nziouv nyei ziangh hoc nor. Zanc naaiv se biei norm, biei norm. Ndau wuov mbuo funx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc nor, siang-ziangh hoc naaiv hnangv nor mv baac yie tiuv daaih nor daaih benx nziouv nyei lungh ndorm zanc dongh wuov ninh mbuo corc bueix jienv njormh nyei ziangh hoc. Yie naaiv yie ok nyei mv baac hnamv taux deix ninh mbuo fu'jueiv. Laengz zingh fin-saeng mbuox taux lorqc. Laah, dinh norm leiz-baaix nor meih zuqc mbenc jienv oc. Cai doix nyei domh gapv-jaaix nor zuqc mbenc jienv. Yie caux gorqv-kaeqv mbenc jienv nyiemv. Naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv jiu tong bun mbuo hiuv hnangv nor hnamv jienv gorngv mbuo oc, dingh norm leiz-baaix fai oc, hnangv nor mbuo aengx mangc jiu tong. Nor mienh muoz mbuo bieqc daaih oc, juangc jienv oc, jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mv dungx la'kuqv oc. Mbuo nyei buonc gong se tengx zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv oc, mbuo hnamv nyei doic oc, yiem jiu-baang fai oc, ganh norm jiu-baang yaac duqv nyei oc, fai maaih deix mienh muoz mbuo nyei muoz-doic cuotv mingh zoux gong yiem ganh bung yaac fih hnangv nyei fungx bun ninh mbuo yietc zungv oc, yietc zungv maaih hmuangv doic nyei mienh muangx duqv nyei gorqv-kaeqv aac. Nor zeiz lorqc, tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv fungx bun ndau wuov dongh mbuo hnamv nyei wuov deix, hnamv nyei wuov dauh. Meih maaih haaix dauh meih hnamv nyei fai, maaih haaix dauh meih jangx taux nyei fai, fungx bun dauh maah. Fungx bun deix caux mbuo nyei ndau wuov fu'jueiv fai dongh ndau wuov ninh mbuo kouv longc dorng jaa mingh fai, hiuv duqv laah maaih ziex dauh gux ninh mbuo za'gengh muangx nyei oc, maaih ziex dauh dorc ninh mbuo za'gengh muangx nyei, maaih ziex dauh gorx ninh mbuo yaac muangx nyei. Nor tov fungx bun deix mbuo nyei ndau wuov fu'jueiv, mbuo nyei ndau wuov dongh dorng jaa mingh wuov deix oc. Yie hnamv daaih maaih camv dauh lorqc, laah za'gengh maaih camv haic. Mbuo fu'jueiv dorng jaa cuotv mingh ganh yiem norm biauv, ganh yiem norm laangz fai yiem ndiev mungv la'haaix fai oc, bun ninh mbuo hoqc hiuv taux deix cai doix nyei ndau wuov gapv-jaaix. Naaiv haih tengx ninh mbuo nyei hmuangv doic ndau wuov baengh orn fai yiem duqv horpc doic nyungc, maaih gapv-jaaix. Liuz fih hnangv nyei gorqv-kaeqv yiem naaiv deix camv hnangv fin-saeng gorngv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc naaic yiem Meiv Guoqv ih ndorm naaic ตี 5 6 นาที, biaa norm ziangh hoc lungh ndorm zanc juqv buon liuz, zoux hnyungv deix camv gorngv ei zoux hnyungv mv nangc buatc Meiv Guoqv mienh wuov bung lorqc, weic zuqc ninh mbuo nyei bung naaic nziouv haic. Cuotv liuz dorh baav dongh jiez sin nziouv nyei hnangv yiem naaiv oc, hnangv naaiv dorh meih zoux oc, dorh meih zoux paanh nor, ninh duqv jiez sin daaih bieqc naaiv daaih caux jienv oc, caux jienv naaiv dauh gorx Jiem Li oc, bun cing gorngv ninh mbuo gengh jiez sin nziouv nyei caux jienv, mv hiuv duqv gorngv yiem Alaska bung oc, dorh goiv yaac yiem Alaska bung yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv. O, m'dauh Alex Jina, SF yaac fih hnangv nyei bieqc daaih oc, yiem naaiv dongh mv deix naaiv dongh zieqv duqv gorngv yiem Meiv Guoqv bung oc, hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh jiez sin nziouv nyei daaih caux jienv mbuo bieqc naaiv oc, hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Laah hnangv nor naaic gaax ndau wuov dorh meih zoux oc, dorh meih zoux paanh naaiv, jiez sin daaih zuov jienv muangx dienx taaih fai, da'feix mv njormh jiez sin fai? Nor naaic deix oc, dau deix mbuo ndau wuov Zong Guoqv deix mienh muoz, mbuox deix gorngv, se gorngv jiez sin daaih zuov jienv muangx yie mbuo naaiv gengh se benx orn hnyouv lorqc laah. Zuov jienv buangh meih nor haiz, za'gengh haiz liuz nor haiz longx hnyouv haic. Yie buatc maaih dauh ndau wuov laah, ndau wuov jiex jangx da'yietv dauh dongh ninh mbuo fiev nzaangc daaih bun mbuo nor, dongh ndau wuov Dangc Wuonh Fuqv aqv, Janx-Zei mienh aqv, ninh fiev daaih, jiex jangx ninh fiev daaih guaix, ninh gorngv, o, a'hneiv haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, nor haiz tengx hnyouv qaqv oc, bun hnyouv qaqv yie mbuo se laengz zingh oc, dauh Dangc Wuonh Fuqv oc, Dangc Wuonh Fuqv. Nor fih hnangv nyei oc, naaiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz oc, naaiv dorh Nuv Zin Ndaa orqc, hiuv gorngv dorh yie mbuo Ni Kom orqc, mbenc jienv mingh cai-doix wuic nyei buangh yie cai-doix wuic oc. Wuov zanc mbuo i hmuangv hnamv daaih mbenc jienv orqc, mingh wuov Janx-Zei Deic-Bung buangh yie wuov cai-doix wuic oc. Orqc, Pungx Wien Tien ninh yaac duqv fiev nzaangc daaih, caux jienv dorh Liuz Lakv orqc, Wuonh An, maiv zengx dorh ninh gorngv, daux gaux weic deix oc, yie mv baac mingh cai-doix wuic nyei orqc, daux gaux weic bun i hmuangv orqc, bun aa gorx yaac a'hneiv nyei nqoi heh caux jienv mingh oc. Haaix dauh laaic laaix? Dorh Manv Zeng oc, dorh Manv Zeng, dorh Manv Zeng yiem Lamh Baang aqv. Liuz aqv, hnangv nor zuqc dorh Meiv Zouv aac, Meiv Zouv Paanv aac, fiev deix daaih mbuox dangh gorqv-kaeqv oc, gorngv jiez sin daaih weic zuov jienv muangx dienx taaih fai orn deix hnyouv yie mbuo. Caux dorh Liuz Lakv daaih taux naaiv oc, ninh gorngv haiz, ninh gorngv za'gengh yie bun taux fin-saeng mbuo tov Ziouv ceix fuqv. Yaac fih hnangv nyei oc, dorh Liuz Lakv aac, tov Ziouv ceix fuqv meih. Aengx caux dauh Lungh Ndongc Maiv Kam Kom orqc, Ndongc Maiv Kam Kom. Yiem jiex Ni Kom nor fai? Yiem Paav Leih oc. Yiem Paav Leih laangz oc, yiem Paav Leih laangz. Buatc ninh fiev daaih gorngv daux gaux weic oc, benx COVID mi'aqv. Orv, hnangv naaiv nor. Benx COVID mi'aqv. Orv, aengx caux maaih dauh dorc nor yiem, wuov ninh mbuox heuc ga'naaiv benx ninh fiev yiem nzanc ninh gorngv Su Si O. Ninh mbuox ninh mbuox yie lorqc. Yie heuc mv nangc duqv. Ninh jangx dorn heuc Sux, ninh beiv ninh heuc hingv ga'naaiv ninh beiv oc, Su Si O. Ninh gorngv cai jaax ninh yiem Meiv Guoqv oc, dauh ndau wuov ninh heuc benx zoux dorc mingh lorqc, duqv caux ninh gorngv waac i jiex nzunc mi'aqv. Mv baac jangx duqv meih mbuox, tov zuiz za'gengh tov zuiz camv. Se gorngv jangx duqv nor tov mbuo fiev deix meih zien mbuox daaih. Ninh fiev nor ninh fiev Su Si O nor lorqc. Fiev benx haaix nyungc nzaangc, ndau wuov yiem nzaangc. Su Siouc naaic, Su Siouc. Su Siouc fai Su Si O fai Su Siouc lorqc. Tov zuiz. Gorngv doqc daaih gu'jatv haic lorqc. Mv zeiz Su Siouc lorqc, mv zeiz Su Siouc, jangx mv zeiz. Su Si O maah nor. Ninh gorngv good morning nor wuov haac. Yie mv gaengh buatc oc, yie mv gaengh buatc aqv. Yie buatc ninh mbuox mv baac mv gaengh buatc ninh good morning. Ninh yiem naaiv jiu tong daaih lo ga'kaeqv a'jang yie buatc nyei web ninh gorngv, yaac jiex haic nyei lorqc. Dingh laaix mingh. Ok, hnangv naaiv nor naaiv maaih oc, naaiv dauh Saa Mbun Maa hiuv duqv gorngv mba'hnoi ninh heuc daux gaux weic ninh nyei zaux, ninh zaux mun wuov yiem Muang Paaix jiu-baang wuov, mbuo jangx taux yaac aengx daux gaux weic jienv mingh oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, Saa Mbun Maa. Caux jienv la'de ga'fei sotc. O, meih fungx da'bouc wuom taux Zingh Maix yie nzuonx mungv naanc daaih mv duqv hopv loh la'de, la'de ga'fei sotc. Fungx zunc jienv daaih mungv naanc maah. Laah, zeiz lorqc, Su Si O ninh gorngv good morning to everyone wuov. Zeiz oc, buatc dauh duqv ninh zien mbuox heuc nyei, yie za'gengh tov zuiz camv haic, tov zuiz camv haic, za'gengh haih duqv. Nor, zuqc mbuox Su aac, Su gorx Su oc, naaiv dongh wuov Su Siouc fai Su Si O naaiv nor, fiev dangh mbuox dangh gorqv-kaeqv oc, gorqv-kaeqv ngaih doqc mv zuqc mbuox. Laah, ndau wuov Morx Maa Natv yiem naaiv oc, Morx Maa Natv, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv oc. Ninh gorngv se laengz zingh. Morx Maa Natv aac, caux jienv mbuo mingh ndau wuov Janx-Zei deic-bung mienh lunx mienh, cai-doix wuic saah? Morx, Janx Morx. Longx hnyouv aqv, longx hnyouv aqv. O, ga'kaeqv wuov dorc Meiv Zou Paanh ninh duqv fiev daaih ninh gorngv, baengh orn a'hneiv duqv buangh doic yiem naaiv oc. A'hneiv muangx nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nor. Ninh gengh jiez sin daaih zuov jienv orqc, muangx dienx taaih oc. Qiex Bun Nutv yaac taux daaih oc. Ninh gorngv, zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc. Ninh, Qiex Bun Nutv yaac gorngv mbenc jienv mingh cai-doix wuic yiem wuov Taiv deic nyei oc. Orqc, mbenc jienv orqc. Laengz zingh haic, laengz zingh haic. Aengx caux a'jang mbuo gorngv wuov, La'deix Mbun Maa heuc meih gorngv fungx location naaiv, fungx meix dorngx bun ninh naaiv. Zuqc fungx mbuoqc bun gorqv-kaeqv oc. Yiem Sen Lorh fungx mbuoqc bun nyutc sic fin-saeng oc. Yiem Meiv Guoqv taux huaav sopv, taux naaiv mungv naaiv sopv. Hnangv naaic nor mv benx nyungc fungx, fungx oc, fungx hnyouv daaih oc, fungx buoz-ndoqv nyeiz daaih duqv maah oc. Laengz zingh camv oc. Dongh meih mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv longx hnyouv haic aqv oc. Zoux dauh ndau wuov Kiu Li Saeqv Jaax ninh hnamv daaih yiem Meiv Guoqv mienh beiv oc, ninh mv baac jiez sin nziouv nyei. Se laengz zingh oc, laengz zingh meih. Aengx caux dauh รวมส่วนต่างสร้างส่วนรวม nor ninh mbuox muangx oc, maiv eix leiz haic. Se laengz zingh meih oc, laengz zingh meih camv. Aengx dauh. Liuz nor laah mangc gaax mbuo ziangh hoc hnangv nor maah. Ok, hnangv naaiv nor se oc, duqv naaic ziangh hoc buangh deix mienh muoz aengx jiu tong diqv dien naaiv jiem dorh oc, yiem mueiz naaiv nyiuv oc, zoux lai kuv haic bun nyanc, mv gorngv ninh mbuox daaih ninh mv zoux lai bun nyanc aqv nor nor. Wuov lai Porn oc, Saeqv Deix oc, yiem Wang Paic oc. A'hneiv zipv mbuo oc, Ceng Saeqv Jaux oc, hnangv naaic nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, พัสนี ตระกูล แมนดีจิต oc, yiem สันเจริญ jiu-baang oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor mienh muoz, mbuo longc deix ziangh hoc jiu tong caux mbuo mienh muoz hnangv naaiv liuz aeqv, mbuo ndaangc oix juix ziangh hoc bun fin-saeng tov jiu tong mbuo oc. Mbuo Taiv deic mv bung oc, haaix dauh dongh mv gaengh duqv njiec mbuox bieqc cai-doix wuic gaanv deix oc. Maiv dungx piatv oc, maiv dungx ngaih. Gaanv deix njiec mbuox daaih oc, fungx mbuo bieqc daaih dangh maaih i norm leiz-baaix nor, dengv mbuo jiex Việt Nam deic-bung nor, zipv mbuox daaih nor, duqv jiu tong mv nangc fai mv haih zoux mv hingh, zoux baaih bun meih mbuo mv hingh. Hnangv nor tov oc, yietc i norm leiz-baaix gu'nyuoz naaiv oc, dongh mbuo mbenc jienv daaih weic naaiv deix oc, tov fungx mbuox bieqc daaih oc. Hnangv naaic nor liuz, ih zanc nor oc, yiem Taiv deic mv bung gengh camv jienv faaux, camv jienv faaux oc, oc, maaih 50 lengh doic aqv. Liuz aeqv, mbuo njiec mbuox ndaangc wuov deix oc, duqv quota พิเศษ ndaangc oc. Hnangv naaic nor mbuo njiec nqaauv deix nor, dangh mbuo duqv horngh mv nangc longx beiv oc. Hnangv naaic nor horngh camv nyei lorqc, zuov jienv mbuo hnangv nor mbuo jiu tong bun mbuo gaanv deix oc. Liuz hnangv naaic nor yiem naaiv oc, oix tov fin-saeng daux gaux weic deix mienh muoz oc. Yiem naaiv maaih i ziex dauh mienh muoz. Lengc jeiv nyei da'yietv dauh oc, heuc Zoi Sengx Ong, ninh maaih โรคประจำตัว oc, maaih baengc yiem sin camv nyungc baengc nyei. Liuz ih zanc ninh bieqc hnangv ICU oc, mba'nziu nyei baengc hnangv nor tov daux gaux weic oc. Naaiv benx yietc dauh sienx siang nyei, siang sienx nyei mienh oc, hnangv nor bun ninh haih nanv wuonv oc, yiem Ziouv Tin-Hungh dongh haih mbungh mbienv oc. Hnangv naaic nor, taux Mei Sin oc, Mei Sin Gux oc, duqv 82 hnyangx butv COVID oc, yiem Immanuel jiu-baang, liuz ih zanc njiec borqc daaih liuz zuqc bieqc hnangv ICU yiem ndiev Zingh Haiv โรงพยาบาล oc, tov daux gaux weic oc. Ih zanc fih hnangv nyei yiem naaiv deix caamx maaih COVID faanv daaih camv nyei, maaih mienh butv camv nyei oc. Hnangv ga'kaeqv gorngv FEBC nyei gong-mienh oc, mv gunv Janx-Taiv fai yiem leiz-baaix dorngh wuov deix oc, fai hnangv jangx lungh yiem พะเล wuov oc, fih hnangv nyei butv COVID. Ga'kaeqv ganh gorngv mv baac mv hiuv duqv gorngv, ga'kaeqv mbaac hnopv nyei mv hiuv duqv gorngv oc, zipv zuqc fai caux jienv aqv dorh oc. Hnangv nor tov daux gaux weic camv dauh nyei hnamv daaih oc, naaiv deix caamx nor oc, tov daux gaux weic oc, naaiv deix yietc zungv mienh muoz oc. Liuz aengx fih hnangv nyei naaiv Liuh Ziou Dorc fai oc, Wuov Lai Porn ninh gorngv, tov fih hnangv nyei daux gaux weic ninh oc, oc, ninh zanc-zanc zuqc bun jienv chemo sin, mv henv oc, dongh wuov butv baengc yiem wuov piom wuov oc. Laaih naaiv dauh dongh yiem jiex Wang Paic wuov fai? Ninh fiev daaih naaiv, laengz zingh oc. Laengz zingh meih fiev daaih, zanc-zanc daux gaux weic meih lorqc, zanc-zanc daux gaux weic meih, jangx taux meih nyei. Ok, a'hneiv nyei oc, a'hneiv mbuo juix dongh mv deix i buo biei kang daux gaux nyei waac. Liuz mv daan naaic hnangv dongh wuov mbuo juangc daux gaux nyei ziangh hoc, mienh muoz maaih haaix nyungc gunv mbuox Ziouv Tin-Hungh, gorngv mbuo maaih mun yaac gunv zorqv mbuo nyei buoz maan jienv mun nyei dorngx oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic zuqc Ziouv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei, yiem camv norm guoqv nziex haih benx lungh ndorm zanc, mv baac gauh camv yie mbuo nyei mienh muoz se benx lungh muonz zanc aqv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo longc haaix norm ziangh hoc fai yiem haaix norm qangx jouh meih yaac mv longc jienv, weic zuqc ziangh hoc mv gunv Ziouv Tin-Hungh, hnoi-nyieqc mv gunv meih, jorm-namx mv gunv meih, Ziouv ganh benx njang, Ziouv ganh benx nyungc-nyungc. Yie mbuo yiem haaix, yiem haaix norm qangx, Ziouv yaac haih buatc yie mbuo. Yie mbuo juangc jienv tov meih yaac haiz, weic zuqc meih nyei waac, meih nyei ngaengc waac hnangv nor mbuox yie mbuo. Da'faanh yie mbuo maaih i buo dauh dongh diuc hnyouv juangc jienv yietc norm fai yietc nyungc houx-dauh daux gaux bun Ziouv, fai horpc fim horpc eix nyei juangc jienv fungx bun Ziouv nor, Ziouv zungv oix haiz oix dau yie mbuo daux gaux waac. Hnangv naaic Ziouv aac, ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, yiem Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv nyei benx lungh muonz zanc, Yie mbuo ndaangc oix jiez gorn, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh. Tov juix Zoih Sengx Ong, dongh ninh maaih mba'nziu, Ziouv aac, Ziouv, ninh benx yietc dauh maaih hnyangx-jeiv aqv nyei mienh. Ninh nyei mba'nziu zoux bun ninh kouv tauv qiex nyei jauv aqc, nziaamv-saqv jiex mingh jiex daaih zoux gong maiv doix-diuc, mba'nziu mau, zoux bun ninh nyei buonv-sin gengh maiv wangc siangx yiem tauv qiex nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov juix naaiv ong bun Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ganh gapv ninh nyei mba'nziu daaih. Tin-Hungh ganh hiuv duqv ninh nyei buonv-sin gauh longx jiex ndie-sai hiuv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz taux ninh nyei sin oc, bun ninh haih duqv longx faaux yaac haih duqv wangc siangx faaux, bun ndie-sai yaac haih lorz duqv buatc longx nyei za'eix, longx nyei ndie zorc ninh, tengx ninh oc. Jiex daaih yie mbuo tov juix naaiv Meix Sengx Dorc, ninh butv COVID njiec naaiv piom daaih zoux bun ninh gengh aqc haic yiem jienv ninh mbuo goux baengc mienh hniev nyei dorngx, dongh ndie-sai oix zuqc mangc fatv nyei, ndie-sai muic yaac oix zuqc zanc-zanc ziux goux jienv nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv bun ninh mbuo haih duqv njiec taux mungv mingh buangh ndie-sai, haih duqv ndau wuov ndie-sai muic tengx jienv ziux goux. Mv baac gauh camv yie mbuo qiemx zuqc meih, weic zuqc meih yietv hatc haaix nyungc, wuov nyungc oix zuqc muangx. Ziouv dingc nyei waac, Ziouv gorngv nyei waac, gorngv cuotv daaih hnangv nyungc-nyungc ziouc benx cuotv daaih doix Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei. Hnangv naaic Ziouv aac, yie mbuo jouh meih mbuoqc horngh nyei qaqv, jouh meih hnamv mienh nyei buoz hluo taux dongh maaih mun maaih baengc nyei mienh oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac tengx jienv Liuz Ziou gux yaac fih hnangv nyei, ninh yaac maaih piom nyei baengc, dongh maaih wuom njiec mingh zaeqv jienv fai ninh nyei piom zaangh wuom daaih maiv haih fungx wuom cuotv liuz aeqv, zoux bun ninh nyei sin omx fai zoux bun sin zungx tauv qiex nyei jauv zietc njiec, tauv qiex maiv buangv hnyouv fai, yietc zungv deix baengc mienh, Ziouv aac. Mv gunv maaih haaix dauh ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo mun yiem jaaiv, mun yiem sin, mun yiem la'kuotv, mun yiem gu'nyuoz ndo nyei dorngx, dongh yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv buatc, mv baac Tin-Hungh ganh hiuv, Tin-Hungh ganh buatc wuov deix. Yietc zungv tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo haaix dauh mienh zorqv buoz maan jienv ninh mbuo buonv-sin haaix norm dorngx, yie mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv buatc, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv, ei ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ei ninh mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zoux ziangx, mbenc ziangx, mbenc nzoih bun ninh mbuo oc. Cuotv liuz naaic yie mbuo yaac jangx taux naaiv FEBC nyei gong-mienh maaih ziex yiemc mienh yiem gorx-kaeqv mbuo zoux gong njiec ziex dauh yiem jienv naaiv bieqc tiuv nziaaux namx nyei qangx, zoux bun COVID nyei jauv ninh hiaangx jienv faaux, butv camv jienv faaux yiem ziex norm dorngx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei yaac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo da'yietv dongh butv COVID daaih wuov deix fai zipv zuqc daaih wuov deix. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, Ziouv tengx mouz laanh mienh nyei buonv-sin henv, tengx mouz laanh nyei buonv-sin borngz hieh gaeng hieh baengc nyei gaeng, wuonv nyei henv nyei. Mv gunv maaih haaix nyungc hieh gaeng hieh baengc bieqc taux ninh mbuo nyei buonv-sin, bun ninh mbuo haih borngz duqv hingh, mv zoux waaic buonv-sin nyei gaeng, mv zoux waaic buonv-sin nyei haaix norm dorngx, mv baac bun ninh mbuo haih borngz duqv hingh siepv nyei, haih longx siepv nyei oc. Liuz dongh mv gaengh butv wuov deix, jouh Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux beu torngv jienv bun ninh mbuo haih simv duqv cuotv mv zuqc COVID, mv zuqc COVID nyei baengc hoic zuqc ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac jangx taux cai-doix wuic fatv jienv fatv jienv daaih. Da'yietv yie mbuo qiemx zuqc hungh jaa nqoi nzuih bun yie mbuo haih duqv dorh Ziouv nyei waac mingh dorng zuangx taan yaac njaaux yaac zunh bun bieqc wuic nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo mbenc jienv daaih wuic mv baac Saadaan hiuv guaiv mienv la'nyauv zoux ziex nyungc zoux bun ninh mbuo i hmuangv maaih fin-saeng fin-saengx maiv horpc hnyouv daaih aengx tuix bouc yaac maaih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo caux yiem ndaamv-lungh wuov dauh win-wangv hnoi-hnoi muonz-muonz borngz jienv jaax yiem. Mv baac yie mbuo mv zeiz suei nyei mienh, yie mbuo benx hingh jiex, hingh jiex weic zuqc Ziouv Yesu hingh mi'aqv. Meih yiem ziepc nzaangc jaax meih hingh nzengc nyungc-nyungc, yiemh gen nyei qaqv, yangh gen nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh ganh hingh nzengc. Hnangv naaic yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi dongh ziex dauh mienh muoz-doic qiemx zuqc mingh wuic weic ceix ninh mbuo ganh hmuangv doic, weic hoqc hiuv nyei jauv, laanh ceix laanh, laanh orn hnyouv laanh. Yie mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ih hnyangx nyei cai-doix wuic haih benx nqa'haav laai nyei domh zuangx nyei qangx bun yie mbuo. Nqa'haav hingv hnamv daaih yie mbuo nziex maiv haih koi mv jiex domh wuic, haih koi benx wuic dorn. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mienh muoz-doic haih duqv daaih buangh doic wuov deix, mbenc jienv hnyouv daaih laanh hoqc hiuv Ziouv nyei leiz. Yie mbuo qiemx zuqc nyei sou yiem hungh jaa mv bung, tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac zoux gong yiem hungh jaa nyei hnyouv, bun hungh jaa nqoi hnyouv nqoi eix, bun leiz bun lingc yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh juix nyungc-nyungc bun meih, bangc meih, kaux meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Wuov laai aac, maaih deix jangx yie siepv-siepv nyei mangc, maaih deix ninh mbuo bun waac daaih gorngv, tov daux gaux weic ninh mbuo oix daaih cai-doix wuic mv baac maaih zinh nyaanh nyei jauv zietc kouv bun ninh mbuo. Nor, wuov bangc naaiv yie oix mbuox dangh mienh camv. Tov mbuox muangx jienv yiem dienx taaih nyei mienh ih zanc muangx jienv nyei fai nqa'haav aengx muangx nyei wuov deix, dongh haaix doix mienh meih mbuo za'gengh maaih hnyouv oix daaih wuic, mv baac weic zinh nyaanh ba'laqc zietc haic zoux bun meih mbuo mv haih daaih mv duqv, weic zuqc hiuv duqv gorngv kaeqv biauv yaac wuov jaaix nyei oix zuqc cuotv zinh liuz, mbuo cie, wuov koi cie fai yangh jauv daaih nyei yaac qiemx zuqc zinh. Oix mbuox mbuo gorngv, gunv mbenc jienv daaih, se gorngv maaih hnyouv nyei, mv baac weic zinh nyaanh zoux mv mingh, zinh nyaanh nyei jauv aqc nor, yiem Janx-Zei Guoqv wuov deix oc. Naaiv lengc jeiv nyei tov juix mv deix waac bun Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz, gunv fungx mbuox bieqc bun Yunh Hiaang. Liuz aeqv, Yunh Hiaang oix dorh meih mbuo nyei mbuox daaih bun taux yie mbuo mbenc gong nyei mienh. Yie mbuo haih maaih za'eix tengx duqv nyei oc. Gorngv mbuox mbuo gorngv yie mbuo haih maaih za'eix tengx duqv nyei weic zuqc Tin-Hungh ganh bun za'eix mbuo. Hnangv naaic dongh maaih hnyouv oix daaih bieqc cai-doix nyei wuic, mv baac weic zinh nyaanh zoux mv jiex wuov deix gunv daaih. Aengx jiex mingh aeqv, yie oix meih mbuo kuinx dongh yiem meih mbuo nyei laangz zaangc dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic. Maiv sienx nyei mienh muoz-doic da'faanh ninh mbuo maaih hnyouv daaih nor, gunv mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo laengz tengx ninh mbuo nyei cie zinh caux kaeqv biauv. Hnangv nor nor, bun ninh mbuo haih duqv daaih caux jienv mbuo bieqc wuic oc. Mbuox dangh mienh muoz-doic duqv hiuv. Ok, hnangv nor nor, mbuo jiez gorn mbuo nyei, mbuo hoqc hiuv nyei jauv aqv orqc. Laaix caux gorqv-kaeqv mv maaih hnyouv nor yie, Ok, mienh muoz-doic, yie dorh mbuo daaih mangc taux mbuo nyei hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo duqv longc i buo la'nyieqc, se mbuo kungx gorngv taux dongh yie mbenc daaih mv buonv sou gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ziangh maengc nyei gapv-jaaix maaih deix mienh ninh mbuo haiz fienx taux yie njaaux nyei jauv liuz nor, ninh mbuo yaac oix tov naaiv buonv sou nor, yie duqv nduov wuov mbenc ziangx daaih maaih deix duqv doqc, doqc liuz ninh mbuo gorngv gengh ninh mbuo maiv haiz jiex, ninh mbuo yaac maiv hiuv jiex taux mv deix jauv-louc. Doqc jienv mingh, muangx jienv mingh yaac tengx duqv ninh mbuo camv haic. Hnangv nor nduov wuov, yie mbuox mbuo gorngv dongh ih zanc mbuo mangc jienv buonv sou naaiv yietc zungv maaih 10 zaang liuz aeqv, mbuo duqv gorngv juangc jienv taan deix da'yietv zaang taux da'nyeic zaang. Da'yietv zaang se gapv-jaaix nyei leiz, da'nyeic zaang se gapv-jaaix caux cai-doix. Naaiv mbuo dorh daaih hoqc dorng ih muonz aqv. Liuz nor, ei naaiv buonv sou mbenc daaih nyei nor, bieqc da'nyeic nzunc nor mbuo oix mangc taux gapv-jaaix caux fu'jueiv, domh mienh caux fu'jueiv. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc haic dongh wuov domh mienh qiemx zuqc hoqc hiuv, fu'jueiv yaac qiemx zuqc hoqc hiuv taux mbuo hnangv haaix nor maaih gapv-jaaix liuz, mbuo maaih simv cuotv la'nyauv nyei sic, simv cuotv dongh wuov mbuo haih caqv-bouc ndau wuov zoux mun doic nyei jauv fai zoux daaih mv maaih nyungc zeiv bun doic zuotc. Nor hnamv daaih bieqc nor leiz-baaix gauh camv nor, yie ndau wuov mv haih mbenc maiv hingh buangh caux mbuo yietc zungv. Liuz aengx jiex mingh wuov nor mbuo haih jiez gorn mangc taux gapv-jaaix caux fu'jueiv. Jiex mingh da'feix zaang nor gorngv taux gapv-jaaix caux hmuangv doic, gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Da'hmz zaang, da'luoqc zaang nor gorngv taux gapv-jaaix yiem gong, dongh wuov mbuo mingh lorz gong zoux gong nyei mienh. Da'cietv zaang gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh aqv. Mbuo ganh horpc zuqc maaih hnyouv gapv-jaaix. Da'betv zaang gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang, ndau wuov nyei mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei caux jiu-baang. Da'ziepc zaang nor gorngv taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Mv kang nor, nziex mbuo zuqc aengx longc deix ziangh hoc corngh ndo deix nyei weic haaix diuc mbuo zuqc maaih gapv-jaaix caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'ziepc zaang gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Liuz nor mbuo hnamv daaih bieqc siang-hnyangx mingh mangc gaax mbuo haih gorngv duqv ndongc haaix camv, se cuei Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo ndau wuov oix setv ih muonz nyei mbuo hoqc hiuv taux cai-doix nyei gapv-jaaix. Mbuo gorngv taux maaih 10 diuh gapv-jaaix nyei leiz dongh wuov mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc jangx jienv yiem mbuo dingc gapv-jaaix nyei jauv. Se mbuo duqv ndau wuov gorngv taux zuangx caux siou, da'yietv diuh leiz, da'nyeic se liuc leiz gong-bou, da'faam qaqv, da'feix taaih caux tongx nimc, da'hmz hnyouv eix, da'luoqc mbuo gorngv taux zaah ganh, da'cietv ndau wuov ging hnyouv caux jienv sin yiem ndorm muonz nyei jauv-louc, ndorm muonz nyei gong-bou. Da'betv naaiv gorngv taux mueic jieqv nyei jauv. Ih mbuo setv dueiv gorngv taux nzunc naaiv jienv sin liuc leiz hmuangv doic nyei la'nyauv sic. Jienv sin liuc leiz hmuangv doic nyei la'nyauv sic. Liuz da'ziepc naaiv gorngv taux biux mengh, biux mengh dongh wuov mbuo maaih nyei gapv-jaaix fai mbuo dingc daaih oix bun cai-doix hiuv nyei gapv-jaaix. Nor se mbuo juangc jienv hoqc dongh wuov za'gengh duqv maaih buonc bieqc daaih muangx, mv piatv wuov deix nor mbuo se duqv ndau wuov yiem jiez gorn daaih taux dueiv. Mv baac maaih deix dongh wuov mbu'ndongx mbuo piatv mingh fai mv duqv bieqc daaih juangc jienv muangx nor, aengx da'nqaang mingh muangx yiem wuov dienx taaih duqv nyei. Hnangv nor da'juov diuh leiz bun taux i hmuangv yiem mbuo dingc gapv-jaaix nyei jauv se gorngv taux jienv sin liuc leiz sic yiem ndau wuov mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, weic zuqc norm-norm hmuangv doic zungv maaih la'nyauv. Norm-norm hmuangv doic zungv maaih dorngx zoux daaih maiv horpc doic. Norm-norm hmuangv doic zungv maaih. Se gorngv mbuo mv gaengh maaih ndau wuov fu'jueiv kungx i hmuangv ganh mv baac zungv maaih. Meih nyunc mv duqv yie fai yie nyunc mv duqv meih zoux nyei jauv, gorngv nyei waac, zoux nyei eix leiz, fiem-fingx, mbuo duqv hoqc jiez daaih camv gau mv haih gorngv mv nzengc. Mv baac ndau wuov nyei mbuo oix yietc nyungc bieqc hnyouv se haaix zanc maaih la'nyauv nyei jauv benx cuotv, haaix zanc maaih maiv horpc hnyouv nyei jauv benx cuotv, ninh maaih camv nyungc zoux bun mbuo maiv a'hneiv doic. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv doic nyei lorqc. Yie hnamv meih, meih hnamv yie nyei, mv baac meih zoux nyei sic wuov, meih zoux nyei sic maaih deix naaic yie zipv mv duqv, maaih deix yie zoux nyei sic meih zipv mv duqv, maaih deix yie gorngv nyei waac gorngv daaih ba'laqc camv haic njoux huotv meih, fai meih gorngv duqv ba'laqc camv haic, gorngv duqv ba'laqc maac haic njoux huotv yie, la'nyauv yie. Yie oix maaih deix nzieqc nzingx nyei hnyouv, liuc leiz nyei gong-bou, mv baac meih nzauz nyungc zoi bun yie, nzauz nyungc zoi bun yie, wuov zipv zipv mv hingh, torngv torngv mv hingh nyei, zoux bun yie maiv haih maaih hien hnyouv liuc leiz yie horpc zuqc zoux nyei buonc gong fai wuov yie nyei liuc leiz yie nyei lingh wuonh, yie nyei sienx fim nyei jauv. Naaiv mbuo hnamv doic gau, cingx daaih nyunc jienv, nyunc ziev juangc dorngx yiem juangc i hmuangv benx cai-doix, benx hmuangv doic. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih nyei maiv nzueic. Maaih deix mbuo zoux daaih nyei maiv yaauc, maiv longx, maiv taux daauh, zoux bun doic maiv horpc hnyouv liuz, ninh maaih la'nyauv nyei sic. Se gorngv aengx maaih fu'jueiv nor, wuov nzunc aeqv, ninh aengx gauh ndau wuov maaih camv yiemc la'nyauv nyei jauv haih benx cuotv bun mbuo. Maiv gunv haaix zanc mv deix jauv-louc benx cuotv, mbuo oix zuqc ndau wuov ging hnyouv liuc leiz mv deix la'nyauv nyei sic. Mbuo maiv liuc leiz faix nyei jauv, mbuo maiv liuc leiz maiv gunv nor, ninh haih butv benx hlo nyei, hnangv mbuo nyei buonv-sin, mbuo maaih dorngx butv-wuiv daaih. Liuz aeqv, mbuo maiv lorz ndie an, mbuo gorngv sueih binc cin ninh, cin ninh, cin ninh. Nyungc baav mbuo nyei buonv-sin haih zorc mbuo ganh haih longx faaux, mv baac nyungc baav nor ninh butv daaih, ninh butv-wuiv daaih nor ninh butv hiaangx jienv jangv jienv jangv jienv mingh. Liuz aeqv, zoux bun ndau wuov baengc ninh hlo jienv faaux. Ni, ndau wuov mbuo mv ging hnyouv liuc leiz nor ninh daaih hnangv naaic. Yaac fih hnangv nyei oc, yiem mbuo nyei biauv, se gorngv mbuo maaih dorngx tong kuotv, maaih njongc tong kuotv, maaih gaengh tong kuotv, maaih gingx tong kuotv fai ninh nzaeqv mingh, mbuo mv zorc, mbuo mv liuc leiz maah, ninh lauh jienv mingh, ninh daaih ndau wuov waaic jienv mingh, hei jienv hei jienv mingh, kuotv gunv zoux gunv hlo, ndau wuov nyei mbiungc yaac haih ndau wuov nyei saamx bieqc, nziaaux yaac haih bieqc, zoux bun mbuo maiv kuh yiem, zoux bun mbuo kouv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh wuov benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh oix zuqc hoqc ndau wuov nyei liuc leiz. Se gorngv mbuo mangc taux liuc leiz la'nyauv nyei sic, Ziouv Yesu yiem baamh gen ninh yaac maaih ziex nyungc sic camv gau bun ninh. Mbuo mangc taux ninh hnangv haaix nor liuc leiz la'nyauv nyei jauv. Maaih deix ninh gengh doix-dekc, doix-dekc ndau wuov mangc jienv deix jauv-louc gorngv, mangc jienv deix jauv-louc nuqv jienv gorngv. Maaih deix qangx mbuo buatc ninh mbuo mbenc waaic nyei jauv daaih ndau wuov zoux bun Yesu oix zorqv ninh, oix dorh ninh, zong ninh, dorh la'bieiv zong ninh, oix daix ninh. Ninh yiem mienh camv nyei mbu'ndongx ninh mv klo sekv-sekv nyei, ninh za'naaic ndau wuov nyei cuotv mi'aqv. Dongh mienh camv nyei dorngx wuov, ninh za'naaic heng heng sekv-sekv nyei mingh mi'aqv. Maaih nyungc baav mbuo oix zuqc ndau wuov za'gengh hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv nor, head on, se za'gengh dorngc nqorngv mingh borngz, gengh ndau wuov nyei dorngc nqorngv mingh zong weic qiemx zuqc, oix zuqc liuc leiz hnangv nor. Maaih deix mbuo longc nzuih gorngv, maaih deix mbuo longc za'eix, maaih deix mbuo ndau wuov nyei mv dungx longc ga'qiex, mv baac mbuo heng heng nyei simv cuotv mingh, simv nqoi. Hnangv naaic ninh maaih, ndau wuov mbuo mangc taux Ziouv Yesu ganh ninh buangh nyei sic naaic, ninh longc ziex nyungc za'eix ndau wuov bun jaiv, longc ziex nyungc za'eix liuc leiz. Taux nqa'haav laai dongh wuov ninh zatv ganh njiec, Meiv Guoqv nyei waac gorngv nyormh, ndau wuov nyei maiv caux mienh gorngv, sueih binc bun mienh dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax, dorh ninh mingh mborqv mingh hoic kouv wuov. Ndau wuov nyei maaih taux ninh nyei bouc dongh Tin-Hungh mbenc daaih wuov, ninh ei jienv naaic zoux. Mv baac mv gunv ninh suei yiem buonv-sin, yiem ninh nyei lingh wuonh, yiem ninh nyei hnyouv wuov bung ninh mv suei, Tin-Hungh bouh ninh faaux, ninh duqv longx. Hnangv nor bun mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux norm houx-dauh jienv sin liuc leiz la'nyauv nyei sic nyei gapv-jaaix. Ninh maaih mv norm ndau wuov maaih buo norm fangx zeiv oc. Jienv sin liuc leiz sic nyei gapv-jaaix maaih buo norm fangx zeiv yie oix dorh mbuo mangc. Da'yietv norm fangx zeiv se benx longc jienv nyei yietc nyeic bun taux gorqv-zeic. Bun taux gorqv-zeic naaic se meih ganh caux yie ganh. Liuz aeqv, ninh aengx maaih longc jienv nyei jauv bun taux i hmuangv. Aengx maaih longc jienv nyei jauv bun taux fu'jueiv caux yietc zungv biauv zong mienh. Haaix norm biauv, haaix norm cai-doix, haaix norm hmuangv doic maaih mienh gauh camv, wuov norm dorngx maaih la'nyauv nyei sic gauh camv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh daaih benx la'nyauv nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh daaih benx maiv sung nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh zungv maaih dorngx mbuo ngopv, maaih dorngx mbuo guaix. Mv gunv maiv haaix dauh mbuo ganh mv baac mbuo zungv ndau wuov nyei maaih dorngx maiv nangc buangv hnyouv mbuo ganh. Maaih deix mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, la'kuqv mungh ndongv daaih mingh zoux dorngc. Ninh mbuo aengx qiex jiez mbuo ganh. Maaih deix dongh wuov mbuo mv horpc zuqc ndau wuov nyei zoux nyei buonc, mbuo caux bouc mingh muoqv zuqc waaic mingh. Ninh mbuo yaac qiex jiez mbuo ganh, mv maaih dauh daaih zoux bun mbuo nyei, mv baac mbuo ganh oix zoux longx nyei, zoux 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 gau daaih naaic, mborqv waaic mingh, muoqv ndortv waaic mingh, fai la'kuqv mingh. Hnangv naaic mbuo ganh zungv maaih dorngx doix-dekc caux mbuo ganh. Mbuo maaih deix zouv jienv lai-hnaangx, ndau wuov zouv yietc caeng lai kuv haic nyei lai, mv baac ndau wuov nyei an zuqc nzauv nzaaih mingh, yaac qiex jiez mbuo ganh. Fai mbuo ndau wuov nyei zoux camv nyungc daaih za'naaic, ndau wuov zouv lauz mingh, fai ndau wuov nyei zoux caeng lai za'naaic waaic mingh, mv benx nyanc mingh, mbuo aengx qiex jiez mbuo ganh. Gorngv taux liuc leiz la'nyauv nyei sic naaiv, mbuo ganh caux mbuo ganh naaic zungv maaih ziex norm dorngx mbuo doix-dekc mbuo ganh, yaac ndau wuov maiv a'hneiv mbuo ganh, maiv buangv hnyouv mbuo ganh. Weic mbuo la'kuqv, weic mbuo mungh ndongv, weic mbuo maiv hiuv fai maaih deix yie caeqv ga'naaiv, ndau wuov ninh nyei zorngh ga'naaiv longc yie caeqv daaih zorc gu'nyuoz, caeqv daaih mangc gaax norm dorngx ndau wuov waaic gaux camv. Gunv caeqv mingh gunv lunc, gunv caeqv mingh gunv lunc, caeqv dangh ninh lunc gau, setv mueiz daaih maiv haih gapv daaih nqaang aqv. Gapv daaih maiv hnangv loz wuov, mv zoux gong hnangv loz wuov. Aengx qiex jiez ganh. Mbuo aengx caux jienv cai-doix, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, ninh ziouc maaih ninh nyei eix leiz, maaih ninh nyei fiem-fingx, maaih ninh nyei ga'qiex, maaih ninh la'nyauv nyei jauv, maaih ninh mv dunh yunh nyei dorngx, aengx zorpc jienv mbuo ziouc maaih yietc yiemc mi'aqv. Aengx maaih fu'jueiv nor gauh ndau wuov jaa camv jienv camv jienv faaux. Hnangv nor se liuc leiz la'nyauv nyei gapv-jaaix longc jienv nyei bun taux mbuo ganh, bun taux mbuo nyei, bun i hmuangv caux fu'jueiv caux biauv zong mienh. Da'nyeic, ndau wuov ninh hinc mv norm fangx zeiv, maiv buangv hnyouv nyei la'nyauv, maiv buangv hnyouv nyei ga'qiex hinc cuotv mun, maaih zorc, maaih tiuv caux hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv nor yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz naaic ninh maiv buangv hnyouv nyei jauv bun mbuo naaic, zoux bun mbuo hinc cuotv mun hnyouv. Ninh gorngv taux mun naaic, mun hnyouv. Mun hnyouv se weic mbuo zipv mv duqv. Nzunc baav nor nziex haih zipv duqv nyei, mv baac lauh ndaauv naaic mbuo zipv mv duqv. Liuz aeqv, mbuo maaih mun nor mbuo ziouc oix zuqc maaih zorc. Maaih mun nor mbuo maaih zorc hnangv mbuo nyei hmuangv doic cai-doix ninh maaih dorngx mun hnyouv. Mbuo dingc gapv-jaaix daaih mbuo zorc ni. Dingc gapv-jaaix daaih simv jienv gorngv, o, naaiv ndau wuov nyei yie zoux mv nyungc jauv naaiv mun meih, meih zoux nyungc jauv naaic mun yie, mbuoqc mv duqv. Liuz nor mbuo ndau wuov dingc gapv-jaaix, mbenc gapv-jaaix daaih tengx mbuo simv cuotv, mv zoux mun doic. Liuz bun mbuo maaih zorc, zorc mbuo nyei hnyouv, dongh wuov maiv puix doic nyei jauv wuov. Liuz aeqv, bun wuov dauh mienh ninh maaih dorngx hoqc hiuv ninh tiuv, oix zuqc tiuv. Dongh wuov mbuo haih tiuv duqv nyei dorngx, dauh dauh mienh oix zuqc hoqc tiuv. Oix zuqc hoqc zorc mbuo ganh, oix zuqc hoqc hiuv camv jienv faaux. Maaih mienh ndau wuov maiv kangv hoqc hiuv. Dongh mbuo mv deix zanc mbuo maaih baeqv lengh, ndau wuov baeqv lengh nyei mienh juangc jienv muangx. Jiex daaih mbuo nor maaih qangx mbuo maaih 200 lengh oc, mv baac ndau wuov nyei mv hiuv duqv maaih camv nyungc nyei ziangh hoc tiuv goiv yienc nyei jauv caux mienh nyei dienx mv mbienc la'haic yaac maaih. Ndau wuov nyei mbuo dauh dauh qiemx zuqc hoqc hiuv liuz aeqv, mbuo hoqc tiuv, mbuo hoqc zorc mbuo ganh. Mv zeiz kungx oix buatc mienh zoux dorngc liuz mbuo mv zieqv mbuo ganh. Maaih mienh camv nyei naaic kungx buatc mbuo nyei auv zoux dorngc, buatc mbuo nyei nqox zoux dorngc, buatc ganh dauh zoux dorngc hnangv. Ndau wuov mbuo ganh naaic mbuo mv zieqv mbuo ganh liuz naaic mbuo mv haih hoqc, mbuo mv haih tiuv mbuo ganh aqv. Liuz mbuo kungx ngopv guaix, ngopv guaix. Se gorngv mbuo kungx buatc mienh zoux dorngc nyei hnangv, mbuo mv buatc mbuo ganh nor, mbuo benx la'ngopv nyei mienh aqv. Mbuo benx ndau wuov nyei guaix nyei mienh aqv. Mbuo haih benx la'nyauv ganh dauh nyei mienh gauh camv aqv. Da'faam norm fangx zeiv ndau wuov jienv sin liuc leiz la'nyauv nyei sic nyei gapv-jaaix, nyei yietc norm fangx zeiv se bun mbuo ceix hnamv. Ndo wuov nyei gapv-jaaix dingc daaih mv zeiz bun mbuo nzorng doic. Ndo wuov nyei gapv-jaaix dingc daaih bun mbuo hoqc hiuv, bun mbuo ceix hnamv, weic mbuo hnamv doic mbuo juangc jienv yiem liuz, mbuo hnangv haaix nor zoux daaih simv duqv yie mv zoux mun meih, meih yaac mv zoux mun yie, meih yaac mv zoux bun yie qiex jiez camv, yie yaac mv zoux bun meih qiex jiez camv. Deix baav maaih nyei, mv baac ndo wuov haih zanv duqv nor mbuo zanv zoqc njiec. Aengx tengx mbuo ceix hnyouv qaqv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo qiemx zuqc hnyouv qaqv camv haic. Mv daan hmuangv doic hnangv lorqc, yiem yiemc mbuo nyei maengc, yiem dorng jaa nyei jauv, yiem hmuangv doic nyei jauv, yiem jiu-baang, yiem gong, yiem ziex norm dorngx, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc maaih hnyouv qaqv. Gorngv mbuo mv maaih hnyouv qaqv yiem mbuo zoux nyei gong nor, mv gunv mbuo ndongc haaix guai, ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih banh zeic, ndongc haaix nernh, ndongc haaix liouc, mbuo hnyouv qaqv zoqc daaih naaic mbuo mv oix zoux aqv. Mbuo zoux yaac zoux maiv dunh yunh, zoux deix baav la'guaih zoux ung zoux baengc nyei, ndo wuov nyei jiex liuz aqv, ziangx mi'aqv, mv za'gengh zoux dongh longx jiex wuov. Se gorngv mbuo maaih hnyouv qaqv nor, mbuo oix zoux longx jiex wuov. Liuz aeqv, mbuo yaac hoqc hiuv taux ndo wuov nyei bungx nqoi, bungx nqoi nyei leiz. Norm dorngx naaiv gorngv dorngc mingh, tov zuiz, gorngv bungx nqoi nyei leiz nor. Naaiv ndo wuov oix zuqc zorc dangh norm dorngx. Bungx nqoi oc, bungx nqoi nyei leiz. Tov zuiz, yie zuqc zorc dangh norm dorngx liuz da'nqaang. Bungx nqoi nyei leiz. Bungx nqoi nyei leiz maaih eix leiz taux gorngv, yie mv zuqc meih ndoh jienv yie, eix leiz se longc waac. Hnangv maaih deix mienh ninh mbuo longc waac ndoh doic, maaih deix ninh mbuo longc ga'qiex hatc doic, zorqv ndo wuov, beiv hnangv ndo wuov nyei m'jangc dorn ninh ga'qiex beqv fai ninh ciouv nor, ninh longc ga'qiex hatc jienv ninh nyei auv, hatc jienv fu'jueiv, mv bun ninh mbuo doix-dekc ninh haaix nyungc. Se gorngv ninh mbuo doix-dekc ninh haaix nyungc nor, ninh za'gengh haih njiec buoz zaux mborqv ninh mbuo fai haih njiec buoz zaux zoux mun ninh mbuo. Hnangv nor, mbuo mv zuqc hnangv naaic. Gorngv meih maaih gapv-jaaix bun yie, yie maaih gapv-jaaix bun meih liuz nor, mbuo haih bungx nqoi nyei yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Meih yaac mv zuqc gamh nziex yie, yie yaac mv zuqc gamh nziex meih. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz yietc nyungc naaic, i hmuangv caux mbuo juangc biauv mienh yiem naaic, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex doic. Mv baac ih zanc caux mbuo gorngv jienv waac nyei mienh, meih mbuo haiz jienv yie nyei mienh, maaih deix mbuo gamh nziex doic nyei. Meih mbuo gamh nziex meih mbuo nyei nqox haih mborqv meih mbuo, haih zoux doqc, haih zoux cunv mbuo. Maaih deix mbuo gamh nziex mbuo nyei auv, aav dangh ndo wuov zoux mv horpc nor, ninh bieiv bieiv nyei gengh zoux duqv seix haic. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz maiv horpc zuqc maaih gamh nziex doic taux haih zoux mun mbuo nyei buonv-sin. Mv horpc zuqc maaih. Mv baac maaih, weic zuqc maaih deix ba'laqc ciouv haic, maaih deix ba'laqc doqc haic, maaih deix ba'laqc orqv haic, maaih deix bun diuv bun in yietv gorngx faaux sin mingh nor, zoux bun mbuo gengh tiuv benx ganh laanh mienh, zoux bun fu'jueiv oix zuqc gamh nziex domh mienh fai i hmuangv gu'nyuoz meih gamh nziex yie gamh nziex meih. Mv horpc zuqc maaih naaic. Hmuangv doic se benx dongh wuov mbuo bungx hnyouv doic, mbuo bungx laangc doic. Meih ndo wuov nyei mv gamh nziex yie, yie yaac mv gamh nziex meih, weic zuqc meih benx yie ndo wuov hnamv nyei mienh, yie benx meih hnamv nyei mienh. Mbuo juangc jienv laanh dengv laanh, laanh orn laanh, laanh ceix laanh, laanh ziux goux laanh. Aengx zoux hnyouv caux zeiz aengx zuqc ndo wuov benx gamh nziex doic. Mv horpc zuqc hnangv naaic. Mv baac maaih nyei, maaih deix mienh juangc jienv yiem benx hmuangv doic mv baac gamh nziex gau doic. Mv horpc zuqc maaih gamh nziex nyei hnyouv. Caux gorngv mbuo maaih gapv-jaaix bun doic mingh nor, meih tongx nimc yie nyei gapv-jaaix, yie tongx nimc meih nyei gapv-jaaix, meih taaih yie, yie taaih meih, mbuo juangc jienv ndo wuov yiem juangc jienv ceix doic hnangv. Liuz mv zuqc maaih ndo wuov mbungh nyei jauv. Caux laanh bieqc hnyouv laanh yiem dorng jaa nyei mou zeiv. Mbuo maaih deix dorng jaa daaih lauh haic aqv, mv baac mv bieqc hnyouv dorng jaa nyei fangx zeiv. Za'heix mienh haih la'kuqv, yie aengx gorngv deix bun meih mbuo muangx. Dorng jaa nyei fangx zeiv se i hmuangv juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei en bun taux i dauh maiv fih hnangv, maiv doix-diuc, maiv dunh yunh nyei mienh gapv doic juangc sin, juangc hnyouv, juangc maengc. Maaih mienh dorng jaa lauh haic aqv, gox korqv nzengc aqv, mv baac maiv bieqc hnyouv dorng jaa nyei fangx zeiv. Lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei fangx zeiv nor, mbuo daaih maiv haih juangc jienv ceix nzueic, nzueic nyei jauv, longx nyei jauv, ndaang nyei qiex naaic mbuo maiv haih juangc jienv ceix. Hnangv nor, aengx borqv mangc jienv mingh. Maiv jienv sin liuc leiz sic nyei mienh haih hnangv naaiv nor bieqc hnyouv. Maaih deix meih mbuo dorng jaa nyei mienh, zanc naaiv mbuo haiz yie gorngv jienv mingh, mbuo haiz mbuo nyei cai-doix naaic, yie nyei nqox naaic ninh maiv gunv taux mv deix jauv niaa. Yie nyei nqox naaic ninh ndau wuov fu'jueiv maiv benx fu'jueiv nzaeng jaax, fu'jueiv maaih sic ninh yaac maiv guen, maiv ciepv, maiv mangc, kungx bun yie ganh liuc leiz nzengc. Maaih nyei lorqc. Yie sienx gorngv maaih hnangv naaic nyei. Maaih deix nqox yaac haih gorngv ndau wuov nyei sieqv fai ndau wuov fu'jueiv deix baav dongh yie mv yiem nyei ziangh hoc, yiem sieqv dorn horpc zuqc tengx jienv la'nyauv nyei, liuc leiz la'nyauv nyei sic, ninh maiv liuc leiz, maiv goux, maiv mbenc, kungx bun yie ganh zoux nzengc. Ndau wuov nyei maaih haaix nyungc naaic oix zuqc zuov yie hnangv, yie mv yiem liuz ninh yaac maiv liuc leiz aqv. Maaih nyei, naaiv nyungc yaac maaih nyei. Mv baac hnamv daaih ndau wuov nziex mv nangc ndongc haaix camv oc. Gauh camv nor mbuo oix buatc ndau wuov maaih jienv-sin liuc leiz la'nyauv nyei sic, fu'jueiv caux fu'jueiv maiv horpc doic daaih, ninh mbuo ganh maiv haih ndau wuov nyei bun dunx, ninh mbuo ganh maiv haih bun paaiv bun ninh mbuo ganh. Meih yaac oix nzaeng hingh, yie yaac oix nzaeng hingh. Fu'jueiv nyei eix leiz daaih hnangv nor, haaix dauh oix nzaeng hingh. Mv baac domh mienh diex maac horpc zuqc tengx ninh mbuo bun jaiv ninh mbuo la'nyauv nyei jauv, bun jaiv ninh mbuo fih nzaeng nyei dorngx, bun jaiv ninh mbuo nyei guaix nguaaic nyei dorngx, liuz aeqv, bun ninh mbuo hoqc hiuv, bun fu'jueiv faix nyei mv baac hoqc hiuv, o, hnangv naaic, yie nyaangc deix meih, meih nyaangc deix yie. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih deix gorx fai dorc ndau wuov nyei maiv haih nyaangc youz fai nauz fai nziex fai muoc. Maaih deix ba'laqc nyaangc camv jiex ndaangc mingh, aeqv, bun ninh nyei nauz, ninh nyei youz, ninh nyei nziex za'naaic duqv saaix. Domh mienh oix zuqc mangc, domh mienh oix zuqc buatc. Se gorngv ndau wuov kungx zatv hlo wuov dauh, zatv dongh zoux gorx fai zoux dorc wuov dauh, ninh yietc liuz nyiemc suei bun ninh nyei youz, bun ninh nyei nauz, ndau wuov nyei oix zoux haaix nyungc yaac zoux, oix ninh nyei ga'naaiv zoux waaic yaac baac, ninh nyei ga'naaiv nyanc, ndau wuov mingh caangv ninh nyei ga'naaiv nyanc yaac baac, weic zuqc meih zoux dorc meih gunv, meih daaih oix zuqc nyiemc suei, meih zoux gorx meih oix zuqc nyiemc suei. Hnangv nor yaac mv zeiz. Hnangv nor naaic zoux bun dongh faix wuov dauh ninh za'naaic duqv saaix mingh, ninh aengx zoux gauh waaic jienv mingh. Da'nyeic hnoi ninh hlo daaih naaic ninh daaih kungx maaih norm nzaeng hingh, nzaeng hingh, nzaeng hingh nyei hnyouv. Aeqv, ganh dauh mv zeiz ninh nyei dorc, ganh dauh mv zeiz ninh nyei gorx, ndau wuov maiv haih nyiemc suei bun ninh, ninh caux wuov deix maaih sic mi'aqv. Hnangv naaic, domh mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix jauv liuz aeqv, ndau wuov hnamv daaih aa deix mbuo bieqc taux wuov domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix nor, nziex mbuo daaih gorngv muonc taux naaic. Mv baac ih zanc se gorngv deix dien ndaangc. Maiv jienv-sin liuc leiz sic nyei mienh haih hnangv naaiv nor bieqc hnyouv. Maaih deix meih mbuo nyei nqox, maaih deix benx mbuo nyei auv fai fu'jueiv fai, gauh camv naaic mbuo gorngv taux ndau wuov i hmuangv, yiem jienv i hmuangv nyei qangx. Dongh wuov maiv jienv-sin liuc leiz sic nyei mienh ninh mbuo haih hnangv nor bieqc hnyouv. Ninh mbuo gorngv sueih wuonc qiex. Haaix nyungc yaac baac se gorngv yie buangh zuqc wuonc qiex longx nor, yie daaih duqv longx aqv. Ndau wuov sueih wuonc qiex hnangv, mv zuqc ndau wuov nyei liuc leiz lorqc. Lungh mbaang maiv daan ndapv norm norqc meix. Maaih mienh ninh mbuo sienx hnyouv hnangv nor, maaih mienh ninh mbuo ndau wuov haiz mv deix waac, maaih haaix nyungc benx cuotv yaac mv zeiz kungx zuqc yie ganh hnangv. Mienh ndongc naaiv camv, janx ndongc naaiv camv. Ndau wuov nyei sueih wuonc qiex. Ndau wuov nyei hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv nor, ndau wuov nyei based on mbuo nyei luck. Se gorngv mbuo lucky nor, mbuo nyei wuonc qiex longx nor maah, mbuo duqv longx aqv. Se gorngv mbuo nyei wuonc qiex maiv longx nor, mbuo zipv zuqc daaih za'binc aqv. Mv zuqc ndau wuov nyei liuc leiz haaix nyungc, haaix nyungc daaih mbuo daaih zipv wuov nyungc. Maaih mienh ninh mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh mbuo maaih deix sienx gorngv benx cuotv daaih nyei sic se benx la'guaih benx daaih hnangv. yiem i hmuangv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc benx cuotv naaic ninh la'guaih benx hnangv. Mv zuqc gunv taux lorqc, maiv zuqc mingh guen taux lorqc. Oix zuqc hnyouv oix zuqc mingh gorngv taux, ninh ganh longx aqv. Ndau wuov nyei maaih mienh ninh mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv. Janx-Taiv waac เฉยไว้ก็ดีเอง nor, ndau wuov nyei mbuo cueih binc bungx nqoi liuz bun ninh ganh manc-manc manc-manc nyei longx wuov nyungc. Mv baac hmuangv doic nyei jauv meih bungx nqoi manc-manc nyei longx maiv haih longx lorqc. Mbuo maaih baengc mbuo mv zorc ninh, ninh ganh la'guaih longx naaic ninh zoqc nyei, pou-tong naaic ninh daaih mv hnangv, maiv haih la'guaih longx. Bieqc maaih deix ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv zuqc suei nyei jauv benx wuov ndaangc nyei ziangh maengc. Maaih deix mienh ninh mbuo funx gorngv, yie zuqc suei, yie zuqc kuei naaiv daaih ndau wuov nyei lungh zaangc mbenc daaih bun, naaiv daaih ndau wuov nyei lungh ndiev mbenc daaih nyei jauv bun yie, zoux bun yie oix zuqc suei zuqc kuei nyei jauv naaiv daaih, yie nyei maengc daaih buangh hnangv nor. Nyungc baav haih hnangv naaic, mv baac nyungc baav weic meih maiv jienv sin, meih maiv liuc leiz. Meih maiv liuc leiz ih hnoi nyei jauv-louc nor, njang hnoi benx cuotv daaih nyei jauv naaic, ninh gauh hniev gauh seix weic zuqc ih hnoi meih maiv mbenc. Weic mbuo maiv jienv sin liuc leiz ih hnoi nyei, liuz aqv, njang hnoi nyei benx cuotv naaic maaih ziex nyungc gauh hniev faaux. Beiv hnangv ndau wuov mbuo maaih baengc daaih, mbuo horpc zuqc mingh lorz ndie-sai. Mbuo ganh mbuo maiv haih ndau wuov tengx mbuo ganh aqv. Mbuo horpc zuqc mingh lorz ndie-sai bun ndie zaah mbuo nyei baengc daaih liuz aqv, bun ndie mbuo nyanc. Mbuo gorngv, haaix nyungc lorqc, yie naaiv ninh longx lorqc, deix ninh longx lorqc, zuov. Njang hnoi ninh longx lorqc, hnangv hnoi ninh longx lorqc, zuov zuov zuov, diex hnoi baengc butv camv daaih zorc maiv jiex. Maaih deix mingh taux ndie-sai, mingh ndie-sai gorngv, meih mbuo daaih duqv zaih haic aqv. Zaih haic yie mbuo maiv haih zorc mv jiex. Se gorngv mbuo daaih nziouv deix nor haih zorc duqv jiex ni. Maaih mienh gengh ba'laqc maiv jienv sin jiex ndaangc mingh, maiv jienv sin liuc leiz dongh wuov horpc zuqc zoux nyei buonc, zoux bun ninh waaic camv jienv faaux liuz ba'laqc hniev haic, maiv aqc duqv zorc. Maaih deix ninh mbuo sienx gorngv sueih ndau wuov nyei wuonh qiex longx, mbuo duqv longx, mbuo nyei wuonh qiex ciouv, mbuo duqv ciouv. Mv zeiz nyungc-nyungc weic wuonh qiex. Nyungc baav se haih benx wuonh qiex mv baac pou-tong gauh camv weic mbuo maiv liuc leiz mbuo nyei buonc. Maaih mienh ninh mbuo gorngv nyei waac gauh camv benx zuqc suei fai maiv bungx laangc nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo ndau wuov maiv jienv sin liuc leiz la'nyauv nyei jauv naaic, maaih deix ninh mbuo maiv maaih bungx laangc nyei hnyouv. Ninh mbuo gengh ndau wuov zuqc suei camv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac suei, haaix nyungc ninh mbuo yaac benx zuqc kuei wuov dauh, zoux haaix nyungc yaac maiv hingh mienh. Ndau wuov nyei mbuo nyei qaqv zoqc, mbuo nyei banh zeic zoqc, cong-mengh zoqc, naaiv daaih benx zuqc suei guenx, zuqc kuei guenx nyei mienh liuz aqv, ninh mbuo mv jienv sin aqv. Naaiv yaac haih benx fu'jueiv. Se gorngv ndau wuov domh mienh ba'laqc zatv haaix dauh fu'jueiv, ninh ba'laqc zuqc suei camv, ninh zuqc kuei camv daaih nor, zoux bun ninh za'naaic ziangh seix ndau wuov mbenc ninh nyei hnyouv hnangv nor zoux hnangv. Liuz maaih haaix nyungc benx cuotv naaic ninh maiv nangc ging hnyouv taux liuc leiz aqv. Kungx zoux sic bun mienh zieqv fai zipv ninh. Maaih dauh baav mienh nor, ninh mbuo maiv jienv sin liuc leiz nyei jauv naaic, se gorngv ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo jienv sin liuc leiz mv baac mv maaih mienh buatc ninh mbuo, mv maaih mienh zieqv ninh mbuo, mv maaih mienh zipv ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv zoux. Ninh mbuo kungx liuc leiz dongh wuov zoux ziangx liuz wuov bun mienh buatc ninh mbuo, bun mienh zieqv ninh mbuo, zipv ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih zoux hnangv. Yiem deix ninh mbuo zoux guenx aqv, mv nzunc aqv. Maaih deix zatv ganh njiec aiv caux daanh ganh nyei banh zeic. Maiv kangv jienv sin liuc leiz sic nyei mienh maaih deix naaic ninh mbuo zatv ganh aiv haic. Ninh mbuo kungx daanh ninh mbuo ganh hnangv. Maaih nyei, mbuo caux mienh gorngv waac jiu tong maaih deix mbuo muangx maah, yie naaiv gengh hngongx haic lorqc. Yie naaiv gengh maiv haih zoux haaix nyungc lorqc. Yie naaiv gengh maiv lamh longc aqv lorqc. Ninh mbuo gengh zatv ninh mbuo ganh njiec camv gau, zatv gau naaic za'naaic zoux bun ninh mbuo ganh maiv zoux haaix nyungc aqv. Haih zoux nyungc baav nyei mv baac maiv zoux aqv. Horpc zuqc zoux nyei mv baac mv zoux aqv. Za'naaic qaqv zatv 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 ganh liuz, zatv ganh camv jiex ndaangc mingh za'naaic sienx gorngv ganh za'naaic benx wuov nyungc mienh fai wuov dauh mienh. Zien-zien nor mbuo maaih banh zeic haih zoux duqv ziex nyungc longx nyei, mv baac weic mbuo zatv mbuo ganh njiec ba'laqc aiv cong-mengh, mbuo daanh mbuo ganh ba'laqc camv cong-mengh aqv, ziang naaic sienx mbuo ganh, ziang naaic sienx mbuo ganh gorngv nyei waac mi'aqv. Naaiv benx maaih ziex yiemc mienh hnangv nor oc. Maaih deix benx maiv bungx laangc caux maiv laengz zipv haaix nyungc jienv nyei gong-mengh. Ninh mbuo gorngv bun ninh mbuo liuc leiz, tengx mbuo liuc leiz nyungc baav gong-bou fai dongh wuov zoux nyei jauv, setv mueiz daaih ninh mbuo haih oix zuqc zipv benx yietc norm gong-bou gong-mengh nor, ninh mbuo maiv oix zoux. Zoux tengx deix baav duqv nyei, mv baac gorngv mbuo paaiv bun ninh mbuo benx gong beiv hnangv jiu-baang nor maah. Gorngv taux yiem jiu-baang gu'nyuoz, jiu-baang gu'nyuoz maaih laanh baav mienh naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo oix liuc leiz jiu-baang nyei gong nyei, mv baac se gorngv mbuo yietv paaiv gong-mengh bun ninh mbuo nor, o, ninh mbuo maiv zipv. O, naaiv maaih ndau wuov nyei yie maiv puix, yie maiv puix naaiv norm gong-mengh, yie maiv puix zipv norm gong. Aeqv, zoux bun ninh mbuo horpc zuqc tengx jienv liuc leiz ndau wuov ziex nyungc jiu-baang nyei jauv, ziex nyungc hmuangv doic nyei jauv aqv, mv baac se gorngv haih benx ndau wuov gong-mengh nyei jauv, zoux bun ninh mbuo za'naaic maiv laengz zipv. Ninh mbuo haih zoux nyei, mv baac ninh mbuo mv laengz zipv, liuz za'naaic bungx ndortv dongh deix gong mi'aqv. Maaih dauh baav ninh mbuo dorh ganh qiemx, ninh mbuo dorh ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv daaih gauh longc jienv jiex ninh mbuo ganh. Ninh mbuo horpc zuqc liuc leiz ninh mbuo nyei buonc, mv baac ninh mbuo mv zoux ninh mbuo nyei buonc. Ninh mbuo buatc ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv naaic gauh longc jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mingh tengx ganh dauh, tengx mienh, tengx mienh, tengx mienh. I hmuangv gu'nyuoz maaih deix meih bungx lorz yie, yie bungx lorz meih, bungx lorz biauv zong nyei jauv, mv baac mbuo buatc ganh dauh nyei gauh longc jienv, ninh mbuo za'naaic ndau wuov mingh tengx ninh mbuo bungx ndortv mbuo ganh nyei buonc. Maaih deix la'guaih laengz waac fai zipv dongh ninh mbuo maiv oix nyei jauv daaih, ndau wuov nyei, weic hnamv maiv jiex eix. Maaih deix ninh mbuo ndau wuov nyei zipv liuc leiz gong-bou weic hnamv maiv jiex eix hnangv. Mv baac zien-zien mv zeiz za'gengh ndau wuov buangv hnyouv nyei oix zoux. Mienh gorngv gau, ndau wuov mienh nzamc gau, haiz hnamv maiv jiex eix la'guaih zipv daaih. Naaiv se benx ndau wuov da'juov diuh. Nor mbuo biu bieqc da'10 diuh. Da'10 diuh ndau wuov cai-doix dingc ndau wuov nyei gapv-jaaix bun taux mbuo i hmuangv nor bieqc hnyouv taux da'10 diuh leiz se biux mengh. Biux mengh eix leiz, maaih leiz taux gorngv haaix nyungc wuov mbuo mbenc daaih nyei buonc, mbuo maaih ziangx longc jienv nyei jauv, mbuo oix mbuo nyei cai-doix zoux nyei dorngx mbuo yaac oix zuqc biux mengh. Dongh wuov mbuo maiv oix nyei dorngx mbuo yaac oix zuqc biux mengh. Biux mengh se gorngv cuotv daaih mbuox bun mbuo nyei cai-doix duqv hiuv. Dingc daaih nyei gapv-jaaix oix zuqc biux mengh fai gorngv cuotv bun doic duqv hiuv, mv zeiz kungx siou yiem hnyouv. Maaih mienh naaic kungx mbenc yiem hnyouv, siou yiem hnyouv hnangv. Gauh camv se dongh wuov gorngv waac zoqc nyei mienh, maiv nangc taan hnyouv nyei mienh, haih benx auv fai benx nqox. Haaix nyungc nyunc duqv nyunc maiv duqv naaic kungx siou yiem hnyouv. Hnangv yiem beih zaangc nor, mbuo oix mbuo nyei cai-doix mengh baeqc, mbuo oix mbuo nyei cai-doix ganh fingv ganh hiuv. Aeqv, mbuo kungx ndau wuov nyei siou mv deix ndau wuov gapv-jaaix yiem hnyouv hnangv, maiv gorngv cuotv. Aeqv, biux mengh nyei jauv se hnangv nor, oix zuqc mbuo dingc daaih nyei gapv-jaaix oix zuqc gorngv cuotv, oix zuqc mbuox. Maaih deix mbuo gorngv nzunc mbuox nzunc ninh mbuo mv jangx fai ninh mbuo haih la'kuqv, mbuo yaac mv dungx ba'laqc ndau wuov nyei longc duqv ndau wuov jienv jiex ndaangc mingh, aengx longc deix noic, aengx mbuox nzunc baav fai camv nzunc yaac duqv nyei. Lengc jeiv nyei m'jangc dorn, ndau wuov m'jangc dorn qiemx zuqc ndau wuov nyei mv zeiz haiz yietc nzunc hnangv. Maaih deix benx hnangv wuov auv nyei oix nyei dorngx fai maiv oix nyei dorngx mbuox nzunc ninh mi'aqv. Mv baac m'jangc dorn naaic haih ndau wuov nyei la'kuqv siepv weic zuqc ninh nyei hnyouv jangx caux dongh wuov ninh haih ndau wuov nyei ginv cuotv yietc nyungc caux yietc nyungc ganh zoux caux zorpc jienv zoux nyei gong-bou naaic mv fih hnangv. M'jangc dorn ninh oix zuqc ginv cuotv yietc nyungc caux yietc nyungc liuc leiz ziangx liuz aengx liuc leiz ganh kang, maiv haih zorpc jienv camv nyungc dongh zanc longc. Mv baac m'sieqv dorn haih zorpc jienv ndau wuov camv nyungc, jangx duqv camv nyungc juangc jienv longc. Mv baac m'jangc dorn naaic ninh mv duqv wuov nyungc. Hnangv nor nor, m'jangc dorn qiemx zuqc m'sieqv dorn dingc daaih nyei gapv-jaaix eix duqv zuqc fai eix mv zuqc wuov, oix zuqc ndau wuov nyei mbuox ninh camv nzunc deix. Tin-Hungh, mbuo mangc taux Tin-Hungh dingc daaih nyei leiz bun taux ninh nyei baeqc fingx naaic, ninh gorngv taux yiem ziex norm dorngx. Tin-Hungh mbenc daaih nyei zien leiz, ninh yaac mv bingx, ninh yaac biux mengh mbuox mbuo camv gau yiem Loz-Ging Sou, aengx yiem Siang-Ging Sou. Loz-Ging Sou yaac maaih, gengh maaih ziex nyungc leiz camv dingc mbuo mangc ndau wuov ziex buonv Ging-Sou, ndau wuov gorngv taux ndau wuov leiz zaangc nyei jauv. Liuz yiem Siang-Ging Sou, Tin-Hungh yaac mbuox taux mbuo ninh oix nyei gapv-jaaix bun mbuo naaic hnangv haaix nor. Yiem Loz-Ging Sou mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh, maaih yietv maaih nyeic nyei mbuox jienv mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh. Liuz aeqv, bieqc Siang-Ging Sou daaih, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei ninh nyei en, mbuo yiem ninh nyei en gu'nyuoz hnangv haaix nor yiem ninh nyei en, hnangv haaix nor ndau wuov yiem puix mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh yaac biux mengh ninh nyei gapv-jaaix bun mbuo yiem Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou bun mbuo duqv hiuv. Se gorngv oix nyungc zeiv nor maah orqc, nyungc zeiv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou, mienh muoz-doic, mbuo haih mangc yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 20 zaang da'yietv mingh taux da'cietv, huv mbuo gengh buatc Tin-Hungh ndau wuov nuqv cuotv, gorngv cuotv nqaengh nyei bun ninh nyei baeqc fingx taux haaix nyungc wuov ninh mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc wuov ninh mbuo mv horpc zuqc zoux. Hnangv nor gorngv mbuo zuotc Tin-Hungh njaaux mbuo, fingv mbuo naaic, ninh zungv maaih gapv-jaaix. Liuz aqv, yaac maaih ndau wuov nyei yietc nyeic nyei box bun ninh nyei baeqc fingx duqv hiuv, box bun ninh nyei naamh nyouz duqv hiuv. Hnangv nor yiem hmuangv doic gu'nyuoz, yiem i hmuangv gu'nyuoz, meih maaih nyei gapv-jaaix, meih zipv duqv nyei, meih zipv mv duqv nyei, meih oix nyei, meih maiv oix nyei, mbuo oix zuqc longc noic nyei, lorz horpc nyei qangx gorngv cuotv daaih bun mbuo nyei cai-doix duqv hiuv, juangc jienv buatc, juangc jienv zieqv, o, naaiv benx dongh wuov meih eix duqv zuqc, naaiv benx dongh wuov meih eix mv zuqc. Liuz aeqv, meih zieqv duqv, yie yaac zieqv duqv, liuz mbuo domh nzoih simv doic. Gorngv taux gapv-jaaix fai mbuo maaih nyei leiz oix zuqc biux mengh. I hmuangv dingc nyei gapv-jaaix bun doic oix zuqc dengv taux naaiv deix buo yiemc longc jienv haic nyei maengc. Mbuo dingc gapv-jaaix longx nyei, mv baac se gorngv mbuo dingc gapv-jaaix daaih ninh tengx mv duqv fai yiem cuotv mv deix buo kang longc jienv nyei dorngx nor, ninh haih la'nyauv doic aqv. Gapv-jaaix mv maaih, ninh yaac maiv longx bun mbuo. Maaih daaih ba'laqc aqc haic yaac maiv tengx. Ba'laqc hnangv mbuo laatc laatc, laatc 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 daaih ba'laqc hlang jiex ndaangc mingh liemh ndau wuov nyei torngv nzoih nzengc, mbuo mangc maiv buatc yietc nyungc yiem jienv gu'nyuoz mapv maengh mapv hmuangx nyei, ninh tengx duqv nyei fai? Maiv tengx. Se gorngv mbuo laatc laatc ba'laqc aiv cung ndau wuov nyei janx-zaqc yaac haih bieqc, saeng-kuv yaac haih biu bieqc, ninh tengx duqv nyei fai? Maiv tengx. Hnangv nor gapv-jaaix se beiv taux laatc. Ba'laqc hei haic ninh yaac maiv wuonv maiv lamh longc. Ba'laqc wuonv jiex ndaangc mingh, mbuo liemh ndau wuov nyei maiv haih noic mv duqv cuotv, zoux daaih wuonx jienv mbuo ganh yiem gu'nyuoz mangc haaix mangc mv buatc nyei, yaac maiv tengx la'nyauv mbuo hnangv. Hnangv naaic nyungc-nyungc ninh oix zuqc maaih bouc, nyungc-nyungc oix zuqc ninh doix-dangc. Hnangv nor, i hmuangv dingc daaih nyei gapv-jaaix oix zuqc juangc jienv dengv taux naaiv deix buo yiemc longc jienv nyei maengc oc. Da'yietv, mbuo dingc daaih nyei gapv-jaaix yiem i hmuangv gu'nyuoz oix zuqc maaih buonc zaangv taux sin zaangc wangc siangx nyei jauv. Oix zuqc tengx taux hmuangv doic buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Se gorngv mbuo dingc daaih nyei gapv-jaaix ninh haih hoic haih mun zuqc buonv-sin wangc siangx nyei jauv nor, mv lamh longc aqv, tengx mv duqv aqv. Oix zuqc maaih buonc zaangv fai dengv taux sin zaangc wangc siangx nyei jauv. Da'nyeic, mbuo dingc daaih nyei gapv-jaaix oix zuqc tengx ceix mbuo nyei hnyouv wangc siangx. Gorngv ndo wuov nyei mbuo mbenc daaih nyei gapv-jaaix naaic kungx bun meih duqv longx, bun meih buangv hnyouv, bun meih duqv longx, bun meih buangv hnyouv hnangv, mv baac yie nyei hnyouv mun, yie nyei hnyouv nzauh, yie nyei hnyouv ndoqc, meih zoux bun yie ndortv hnyouv, m'deix gapv-jaaix naaic mv lamh longc, tengx mv duqv. Oix zuqc ceix hnyouv qaqv, ceix hnyouv wuonv nyei dorngx, maaih wuonv hnyouv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, maaih wuonv hnyouv yiem yie hmuangv gu'nyuoz. Hnangv yie gorngv nor, meih mv zuqc gamh nziex yie haih zoux mun meih nyei sin. Yie yaac mv zuqc gamh nziex ndo wuov meih haih zoux mun yie nyei sin. Hnangv nor, gapv-jaaix mbenc daaih tengx ceix sin zaangc wangc siangx, tengx ceix mbuo nyei buonv-sin henv orn-lorqc yiem mbuo nyei sin, liuz mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn hnyouv. Mv zeiz zoux daaih bun mbuo mun hnyouv doic. Mv zeiz maaih dauh duqv longx, maaih dauh zuqc kouv, maaih dauh duqv hingh, maaih dauh zuqc suei. Mv zeiz hnangv naaic. Da'faam yiemc longc jienv nyei maengc se ceix lingh wuonh wangc siangx. Lingh wuonh wangc siangx yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Nyungc zeiv se gorngv mbuo mv maaih yietc deix gapv-jaaix yiem mbuo nyei buoqc zaangc maengc, hmuangv doic i hmuangv oix zuqc maaih buonc juangc jienv mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz auv ganh mingh norm leiz-baaix dorngh, nqox ganh mingh norm leiz-baaix dorngh benx i hmuangv mv baac mv juangc jienv ndo wuov mingh buoqc zaangc weic zuqc yie maiv oix mv dauh fin-saeng fai yie maiv oix mv deix mienh. Ndo wuov nyei, meih yaac mv oix yie nyei fin-saeng fai meih yaac mv oix mv deix mienh. Ndo wuov nyei bun nqoi gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei ganh norm leiz-baaix dorngh mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yaac mv zeiz longx nyei gapv-jaaix. Ndo wuov nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz, meih ganh sienx nyungc, yie ganh sienx nyungc, yaac maiv zeiz longx nyei gapv-jaaix. Oix zuqc juangc sienx fim. Juangc sienx fim, mbuo Giduc mienh juangc buonv Ging-Sou, juangc sienx fim. Ndo wuov nyei meih maaih buonc ceix yie nyei lingh wuonh, yie maaih buonc ceix meih nyei lingh wuonh. Meih maaih buonc ceix yie nyei sienx fim, yie maaih buonc tengx meih ceix meih nyei sienx fim. Hnangv nor mv gunv mbuo oix mbenc haaix nyungc gapv-jaaix bun doic, oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo mbenc daaih dingc daaih nyei gapv-jaaix oix zuqc ceix, oix zuqc dengv i hmuangv sin zaangc nyei wangc siangx. Da'nyeic, hnyouv nyei wangc siangx. Da'faam, lingh wuonh maaih wangc siangx. Se gorngv mbuo mbenc daaih nyei gapv-jaaix bun taux i hmuangv haih ceix naaiv deix buo yiemc maengc nor, longx aqv, longx aqv. Se gorngv mv maaih, ninh yaac ndo wuov nyei maiv longx bun mbuo, maaih ba'laqc camv cung yaac maiv longx bun mbuo, oix zuqc bun ninh horpc. Mienh zoux longx fai ciouv nyei jauv, yiem beih zaangc se yiem hnyouv hnamv caux baetv cuotv daaih. Yie aengx gorngv nzunc, mienh zoux longx fai ciouv nyei jauv yiem beih zaangc se yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv buih, yiem hnyouv corngh baetv cuotv daaih. Liuz aeqv, zoux bun mbuo zoux cuotv nyei sic yiem beih zaangc. Hnangv nor mbuo jaax-nziouv mbenc ziangx dongh wuov mbuo zipv duqv nyei dorngx, mbuo zipv duqv mv duqv nyei dorngx, a'hneiv nyei dorngx, maiv a'hneiv nyei dorngx, liuz mbuox mbuo nyei cai-doic duqv hiuv, mbuo juangc jienv mbenc mv deix gapv-jaaix, mbuo juangc jienv zieqv mv deix gapv-jaaix, mbuo juangc jienv dengv mv deix gapv-jaaix, liuz aeqv, bun mbuo haih simv cuotv mv zoux mun bun doic. Ye^le^mi Ging-Sou 17 zaang da'juov taux da'ziepc yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv za'gengh aqc duqv zieqv, aqc duqv ndo wuov mengh baeqc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih bieqc hnyouv longx mbuo. Maaih deix mbuo ganh mbuo yaac mv bieqc hnyouv ndongc haaix longx. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo longc doic ndongc haaix lauh, mbuo nyei hnyouv maaih deix mbuo haih ndo wuov bieqc hnyouv doic lorqc. Maaih deix nqox hiuv duqv gorngv auv haaix norm dorngx naaic haaix nyungc ninh eix duqv zuqc eix mv zuqc nyei, haih hiuv nyungc baav nyei. Maaih deix auv yaac hungh hec nyei bieqc hnyouv taux nqox, nyunc duqv zuqc nyei jauv, eix duqv zuqc nyei jauv, maiv oix nyei jauv, haih hiuv duqv nyungc baav nyei, mv baac maiv hiuv duqv nyungc-nyungc. Maaih ziex nzunc ndo wuov auv-nqox doic hnamv cuotv beqv nyei jauv, qiex jiez nyei jauv, haiz maiv buangv hnyouv nyei jauv wuov, mbuo yaac mangc mv buatc. Maaih deix qangx ndo wuov nyei i hmuangv meih qiex jiez daaih haih hnamv cuotv gorngv, meih dauh ong naaic hiuv duqv meih ndongc naaic waaic nor, zinh ndaangc yie maiv dungx longc meih. Mbuo hnamv yiem hnyouv nyei, mv baac mbuo nyei nqox naaic ninh mv haiz naaic lorqc, ninh mv hiuv naaic. Maaih deix mbuo nyei nqox haih gorngv, dauh yie dauh m'sieqv dorn naaic ga'sie ndongc naaic nyei huv, ndongc naaic nyei la'nyauv, ndongc naaic nyei muonc, ngopv yie ndongc naaiv nyei henv, zoux bun yie mba'biei biouh nzengc, zoux bun yie mbungv latv nzengc. Se gorngv yie hiuv duqv nor, zinh ndaangc yie maiv dungx longc ninh. Maaih deix mbuo yiem hnyouv hnamv hnangv nor, mbuo nyei auv ninh mv buatc. Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh buatc nyei. Mv baac se gorngv nyungc-nyungc nqox hnamv nyei, auv buatc nzengc, auv hiuv nzengc, auv haiz nzengc, auv nqox hnamv nyei, hnamv dongh ciouv nyei jauv, maiv buangv hnyouv nyei dorngx, mbuo yietv hnamv cuotv daaih hnangv, auv ziouc hiuv nzengc, ninh ziouc haiz nzengc nor, huv, longc maiv duqv. Gengh longc maiv duqv ndo wuov, weic zuqc maaih qangx mbuo baamh mienh mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix, mbuo nyei ga'qiex naaic hnamv cuotv ziex nyungc, dongh wuov gengh maiv lamh longc. Mv baac yietv jiex liuz norm qangx nor, mbuo nyei hnyouv aengx suonc njiec daaih, dongh wuov mbuo hnamv nyei jauv wuov mbuo haih guangc duqv njiec. Mv guangc lorqc, jangx wuov qiex jiez nyei ziangh hoc hnangv nor hnamv cuotv daaih hnangv. Yie mv buangv hnyouv nyei ziangh hoc yie haiz hnamv cuotv deix waac hnangv. Liuz mbuo zuqc nyiemc zuiz mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, naaiv yie hnamv dorngc mi'aqv loh. Tin-Hungh aac, ei nyei ga'qiex yie, yie ndo wuov dingc dorngc mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie nyei cai-doix daaih maaih buonc dorng jaa caux yie, maaih buonc nyunc yie, maaih buonc diev yie, diev yie dauh ga'naaiv la'nyauv, diev yie dauh ndo wuov nyei ong la'nyauv fai ong-ciouv fai m'gux la'nyauv, m'gux la'ngopv. Mbuo baamh mienh gengh maaih ziex nyungc gengh ndo wuov maiv zoux daaih maiv nzueic, zoux daaih mv maaih longx nyei jauv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo, Tin-Hungh haih guangc bun mbuo. Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv nor laanh ndo wuov bieqc hnyouv laanh, laanh guangc bun laanh. Ndo mbuo mangc ndo wuov nyei mv yiemc Ging-Sou laai benx nqa'haav laai nyei ndo wuov Ging-Sou dengv taux mbuo juangc jienv hoqc mv deix i norm hoc-dauh. Se Ye^le^mi 17 zaang da'9 taux da'10 yiemc hnangv naaiv nor njaaux mbuo, orqc, hnangv naaiv nor fingx mbuo taux hnyouv nyei jauv. Ninh cingx daaih gorngv taux mbuo oix zuqc ndo wuov mbuo maaih gapv-jaaix naaic longx nyei mv baac mv dungx bingx jienv, oix zuqc gorngv cuotv daaih bun mbuo nyei cai-doix duqv hiuv. Ganh dauh mv qiemx zuqc hiuv mv baac mbuo nyei cai-doix qiemx zuqc hiuv. Tin-Hungh maaih nyei gapv-jaaix ninh yaac oix bun mbuo hiuv. Hnangv nor mbuo maaih nyei gapv-jaaix bun doic, mv dungx bingx laanh gorngv cuotv daaih mbuox laanh. Yiem da'9 yiemc, Ging-Sou gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh zien haic aqv. Ndo wuov nyei yiem ga'nyiec benx cuotv daaih nyei jauv naaic mbuo m'zing buatc, mbuo hiuv duqv gorngv mienh ceix haaix nyungc, mienh zoux waaic haaix nyungc, mienh zoux longx haaix nyungc yiem ga'nyiec ninh mbuo yietv zoux cuotv daaih nor mbuo buatc nyei. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz naaic daaih guv guaix za'eix maaih ziex nyungc longx haic nyei za'eix, maiv benx nyei za'eix yiem gu'nyuoz hnyouv butv cuotv camv gau. Za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Mbuo baamh mienh naaic ndo wuov nyei i hmuangv hnamv doic camv gau, mv baac maaih ziangh hoc qiex jiez daaih meih gengh hnamv ziex nyungc maiv longx bun yie, yie hnamv ziex nyungc maiv longx bun meih. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih en bun doic, zatv ganh njiec aengx sienc njiec. Mbuo maiv zoux ei nyungc-nyungc mbuo yiem ei ga'qiex hnamv cuotv nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh ei mbuo zoux mbuo nyei ga'qiex hnamv yiem hnyouv cuotv nyei, mbuo mouz laanh mienh ei naaic zoux nor, lungh ndiev waaic nzengc mi'aqv. Mv maaih yietc nyungc longx bun mienh yaac mv maaih nyungc longx bun mbuo ganh. Da'10 yiemc, yie Ziouv, Tin-Hungh ganh caux mbuo gorngv waac, yie Ziouv zaah mienh hnamv nyei jauv, yaac seix mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh benx maanc muotc nyei Ziouv, ninh zaah mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih qangx mbuo qiex jiez bun mbuo nyei cai-doix daaih gengh haiz ndo wuov feix duqv mv dungx maaih ninh, feix duqv ninh daic nziouv deix. Ndo wuov nyei, mv hiuv duqv gorngv ndo wuov mbuo muangx jienv nyei mienh haiz hnangv nor mv baac maaih mienh nyei oc. Se gorngv mbuo za'gengh zien-zien nyei maiv gorngv-baeqc gorngv cuotv daaih maah, mbuo mingh zaah mingh naaic, ndo wuov za'gengh maaih mienh hnamv cuotv daaih. Maaih ziex nzunc mbuo nyei cai-doix nziex hnamv taux gorngv, feix duqv meih daic nziouv deix liuz, yie gauh kuh yiem deix, yie gauh baengh orn deix. Fai ndo wuov nyei, mbuo nyei cai-doix haih hnangv nor hnamv bun mbuo. Meih naaic yiem jienv ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, yie oix mingh longc ganh dauh yaac maiv haih longc, longc meih yaac kouv gau, la'nyauv gau. Ndo wuov nyei dorng jaa nyei leiz ndoh jienv meih caux yie. Ndo wuov mv haih mingh longc ganh dauh. Yie corc laengz zoux auv-guaav gauh longx, laengz zoux nqox-guaav gauh longx. Tov Tin-Hungh dorh meih nzuonx tin-dorngh siepv deix gaax. Yiem jienv naaic haiz zoux bun yie kouv haic, nyauv haic. Maaih deix gengh hnangv nor. Maaih deix oix guangc yaac maiv haih guangc weic zuqc Ging-Sou maiv dengv mbuo guangc, longc yaac haiz kouv gau, la'nyauv gau, haiz oix tov Tin-Hungh dorh ninh nzuonx tin-dorngh mingh nziouv deix, fai dorh mbuo nzuonx tin-dorngh nziouv deix, liuz bun mbuo simv cuotv deix la'nyauv nyei sic oc. Maaih deix haih hnangv nor hnamv, hnamv cuotv liuz mv zoux, weic zuqc Singx Lingh donv jienv mbuo, mv bun mbuo ei naaic zoux. Singx Lingh yaac maiv ei mbuo yiem hnyouv guaix nyei ziangh hoc, tov mbuo nyei ziangh hoc ei naaic zoux. Mbuo yietv fingx daaih nor mbuo zuqc nyiemc zuiz oc, mienh muoz-doic. Se gorngv maaih qangx mbuo yiem hnyouv hnamv gorngv gengh se ndo wuov haiz mv oix ndo wuov bun dauh ong bun dauh gux la'nyauv yie, yie oix yie ganh benx daanh zinh mienh fai tov Tin-Hungh zorqv ninh nyei maengc fai feix duqv ninh daic nziouv deix fai, liuz wuov bun yie haih duqv bungx nqoi. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mv zeiz yiem ndo wuov Ging-Sou daaih, mv zeiz yiem Singx Lingh daaih, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz wuov bun mbuo maaih noic zieqv, maaih noic diev, aengx maaih noic zieqv mbuo nyei cai-doix, ninh nyei gapv-jaaix, liuz wuov bun ninh zoux ei deix mbuo, bun mbuo zoux ei deix ninh. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh zaah mangc mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh zoux nyei sic winh bun ninh. O, mbuo mbenc jienv hnyouv, mbungh jienv. Tin-Hungh ei mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic oix winh nzuonx bun mbuo. Hnangv nor mbuo maaih qangx maiv a'hneiv mbuo nyei cai-doix, maiv buangv hnyouv mbuo nyei cai-doix haih hnamv cuotv ziex nyungc waaic nyei sic bun ninh. Naaiv se weic mbuo baamh mienh maiv dunh yunh nyei hnyouv, maiv dunh yunh nyei hnamv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic mun siepv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic ndortv hnyouv siepv. Mv baac longx haih duqv zorc longx faaux naaic, aqc longc ziangh hoc lauh gau, maaih deix ziex ziepc hnyangx nyei zorc yietc nzunc mun nyei dorngx yaac zorc maiv longx. Hnangv nor tov juix Ging-Sou nyei waac bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux ndo wuov gapv-jaaix nyei jauv, mbuo duqv hoqc taux ndo wuov mun hnyouv nyei jauv. Yie ndo wuov setv yie oix dorh mbuo jangx taux gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz bieqc hnyouv taux ndoqc sin caux ndoqc hnyouv. Bieqc hnyouv taux ndoqc sin caux ndoqc hnyouv. Mbuo ndo wuov maaih mienh ndoqc sin duqv nyei, mv baac ndoqc hnyouv zoux bun mbuo gauh kouv, zoux bun mbuo gauh aqc. Ndoqc sin caux ndoqc hnyouv nyei jauv ninh maiv fih hnangv. I hmuangv haih juangc nyanc juangc hopv, juangc jauv mingh, juangc coux bueix, juangc nzomc dauh nzomz, juangc suangx homc, juangc ziex nyungc. Mv baac se gorngv mbuo ndoqc hnyouv nor, mbuo gengh kouv haic. Ndoqc hnyouv nyei jauv gauh kouv jiex mbuo ndoqc sin. Ndoqc hnyouv nyei sic gauh hoic mienh, zoux bun mienh maaih baengc gauh camv, zoux bun mienh ndo wuov zorqv maengc yaac gauh camv, zoux bun mienh zoux cuotv ziex nyungc sic, mv benx nyei sic yaac gauh camv. Ndoqc hnyouv se benx maiv duqv zipv hnamv, maiv duqv zipv ceng, maiv duqv zipv taaih, maiv duqv zipv orn hnyouv, maiv duqv zipv ndo wuov hnyouv qaqv, fai maiv duqv mbuo nyei cai-doix funx mbuo maaih jaax-zinh, mborqv mbuo nyei jaax-zinh ndortv nzengc. Mbuo yiem wuov yaac la'guaih maaih diuh maengc louz jienv wuov hnangv. Maiv maaih haaix nyungc a'hneiv bun mbuo nyei cai-doix. Naaiv zoux bun mbuo maaih ndoqc hnyouv nyei jauv siepv. I hmuangv oix zuqc juangc jienv zieqv ganh caux ndau wuov mbuo cai-doix maaih doix-dangc nyei gapv-jaaix. I hmuangv oix zuqc juangc jienv zieqv. Liuz aeqv, mbuo ndau wuov juangc jienv ceix hnyouv hnamv, juangc jienv ceix hnyouv hnamv bun mbuo nyei cai-doix. Ndau wuov nyei, mbuo yaac oix zuqc zieqv taux mbuo nyei cai-doix nyei fiem-fingx, mbuo ganh nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv, haaix nyungc wuov horpc zuqc zorc, horpc zuqc tiuv, mbuo ganh oix zuqc ging hnyouv, aengx ging hnyouv taux mbuo zoux nyei sic. Mbuo dingc gapv-jaaix nyei ziangh hoc, juangc jienv hnamv taux jangv nyei, yie dorh fangx zeiv daaih bun mbuo mangc jangv nyei, mangc ndau wuov nyei domh fangx. Liuz mv nzunc mbuo mangc ndau wuov fangx dorn aqv. Mbuo mangc taux buo nyungc ceix gapv-jaaix bun taux i hmuangv se oix zuqc maaih dengv doic yiem buonv-sin wangc siangx, hnyouv wangc siangx caux lingh wuonh wangc siangx. Naaiv benx domh fangx. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc fangx dorn. Mangc fangx dorn se dingc gapv-jaaix bun doic nyei ziangh hoc jangx jienv oc, bun mbuo ndau wuov mv dungx la'kuqv taux hnyouv hnamv nyei jauv. Mbuo yietc dauh yietc dauh mbuo hnyouv hnamv nyei jauv maaih doix maaih mv doix. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv, mbuo zoux nyei sic, mbuo dingc hnyouv caux ginv nyei jauv. Ndau wuov hnangv hmuangv doic nyei gong-bou, ndau wuov nyei fai mbuo dingc hnyouv oix zoux nyei, yie dingc hnyouv oix mingh doqc Ging-Sou, meih dingc hnyouv oix mingh doqc Ging-Sou, yie oix zoux nyungc gong, meih oix zoux nyungc gong, mbuo koi nyungc saeng-eix, koi nyungc saeng-eix. Ndau wuov dengv fu'jueiv yiem ziex norm dorngx wuov, mbuo ginv dingc nyei jauv wuov, mv dungx la'kuqv naaic. Aengx caux jienv mbuo hmuangv doic nyei gong-bou, ndau wuov nyei auv nyei gong-bou liuc leiz taux haaix nyungc, nqox nyei gong-bou liuc leiz taux haaix nyungc yiem hmuangv doic nyei jauv wuov. Ndau nyungc baav haih juangc jienv zoux, nyungc baav se auv ganh liuc leiz gauh camv deix fai nqox ganh liuc leiz ndau wuov gauh camv deix. Hnangv naaic nor mv dungx la'kuqv mv deix fangx dorn. Laai aac, juix ziangh hoc nzuonx bun meih aqv, ndau wuov nyei. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv juangc jienv mangc taux 10 diuh ndau wuov gapv-jaaix nyei leiz bun taux cai-doic nyei jauv. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo yiem muonz nqa'haav laai wuov muonz weic mbuo nyei naaiv norm hoc-dauh caax taux gorngv taux cai-doic nyei gapv-jaaix oc. 10 diuh, ih muonz mbuo taux da'juov da'ziepc diuh oc, zien sin liuc leiz sic oc. Mbuo nyei i hmuangv, yiem i hmuangv gu'nyuoz maaih hnyungv mbuo oix zuqc oc liuc leiz sung zeiz guangc jienv oc. Weic zuqc se gorngv mbuo guangc jienv oc, maiv liuc leiz sung nor, zoux bun mbuo hmuangv doic haih waaic, haih caeqv lunc oc, haih bieqc hnyouv doic, haih mun hnyouv bun doic lauh mingh lauh daaih nor hnangv nor, gengh mbuo gengh aqc duqv longc ziangh hoc zorc. Hnangv nor maaih hnyungv oc, mv dungx siou jienv yiem hnyouv oc, maaih hnyungv sic liuc leiz zien sin oc, zien sin liuc leiz liuz aengx caux jienv maaih hnyungv mbuo yaac biux mengh bun doic oc, laanh mbuox laanh oc, mv dungx bingx jienv yiem hnyouv oc. Hnangv naaic nor, liuz a'jang fin-saeng gorngv yietc joux oc, gorngv taux gorngv mbuo jiex nzunc mbuo hnamv taux gorngv, ei, mbuo hnamv maiv longx nyei jauv oc, hnamv maiv benx nyei jauv caux bun mbuo nyei nqox fai bun mbuo nyei auv oc. Zinh ndaangc hiuv duqv hnangv naaiv, mv nongc aqv maah, mv nongc aqv fai oc. Liuz oix naaic gaax, zinh ndaangc maaih haaix dauh aapv meih longc nyei fai? Meih zinh ndaangc meih oix longc wuov dauh auv naaic, maaih dauh aapv meih longc nyei fai? Fai zinh ndaangc meih oix longc wuov dauh nqox naaic, haaix dauh aapv meih longc nyei fai? Mbuo zungv oix zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien laengz ngaengc waac gorngv, mv gunv nangh daic oc, wuov jomc butv zoih, wangc siangx butv baengc fai wangc siangx, mbuo maiv guangc jaax, maiv leih jaax, oix longc jaax oc, taux guei seix mbuo jangx taux wuov norm ziangh hoc mbuo laengz ngaengc waac, maaih haaix dauh aapv meih longc nyei fai? Meih longc auv, haaix dauh aapv meih longc nyei fai? Mv maaih haaix dauh aapv haic, mbuo ganh oix longc jiex nyei haic. Maaih lorqc. Nyei hnyouv aapv yie. Zeiz nyei oc. Mbuo ganh nyei hnyouv aapv, mbuo ganh nyei hnyouv eix, mbuo ganh nyei hnyouv nyunc daaih yiem jiez gorn. Hnangv nor mbuo yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien laengz ngaengc waac. Hnangv nor mbuo mv dungx guaix haaix dauh, mbuo mv dungx guaix, mv dungx guaix gorngv, yie haiz duqv maah, zinh ndaangc yie maiv longc meih aqv. Zinh ndaangc meih ganh ginv niaa. Maiv dauh ginv mbuo meih niaa. Liuz mbuo jangx jienv oc, zinh ndaangc jiez gorn meih ganh nyunc daaih oc, mbuo ganh nyunc daaih, mbuo longc daaih hnangv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo goux beu dorh jienv mbuo, dongh mbuo nyei cai-doix oc. Hnangv nor mbuo cingx daaih juangc jienv daaih hoqc hiuv gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nor mbuo maaih hnyouv dongh mbuo mv bieqc hnyouv doix fai oc, hnangv jangx fin-saeng gorngv yiem hnyouv hnamv maiv benx nyei jauv oc, mbuo jiex nzunc mbuo zuqc gueix njiec tov Tin-Hungh ganh guangc zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh guangc zuiz bun mbuo ga'kaeqv. Nyiemc zuiz nyei hnangv. Yie nyiemc zuiz lorqc, yie maiv nyungc hnamv, hnamv meih, meih oix zuqc nyiemc zuiz nor, meih oix zuqc nyiemc zuiz nor, meih zuqc meih hnamv aqv laac. Deix lorqc, ndau wuov nzunc baav naaic, ndau wuov taux cai-doix mbuo maaih da'hauv camv nyei, mbuo zuqc yiem nitv mbuo sin fatv haic. Daaih caux jienv yiem, caux jienv daaih hnoi-hnoi caux jienv yiem norm ziangh hoc caux jienv yiem daaih maaih lamh dorngx nzaeng jaax, maaih lamh dorngx maiv horpc doic nyei, mv baac tov zuiz naaic za'gengh yie nor haiz hungh hec nyei lorqc, hungh hec nyei. Mv baac nyei sieqv dorn ninh aqc deix nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh, se gorngv yie zoux nzunc baav dorngc ninh mv oix, ninh qiex jiez yie nor, ninh sekv, ninh mv gorngv nor, ninh mv baac ninh mv gorngv, ninh buatc ninh kouv gorx, kouv gorx nor, mbuo ganh zuqc gorngv, ninh mbuo ganh tov zuiz nor, dangh ninh koi hnyouv, dangh ninh gorngv nor se sung mi'aqv. Se gorngv mv gorngv nor, nzunc baav laah bueix mv njormh aqv. Bueix mv njormh. Nzunc baav naaic ganh haiz qiex jiez la'fai haiz mv zuqc, mv oix, gorngv maiv พอใจ lorqc, gorngv mv horpc hnyouv. Mv horpc hnyouv nor, haiz qiex jiez nor sekv, mv baac ninh mbuo bueix mv haih njormh oc. Bueix mv haih njormh, hnamv daaih, hnamv mingh hnamv daaih, hnamv taux Ging-Sou la'haaix aqv. Ninh nor, o, zuqc ei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv mv zuqc bun mba'hnoi hnoi ndortv, mbuo zuqc hnangv gorngv tov zuiz fai horpc doic, horpc ndau wuov mbuo nyei cai-doix la'haaix. Da'hnangv nor mv haih guangc lorqc laah. Mv haih liouh lauh. Sieqv dorn nor liouh gauh lauh deix, mv baac mbuo naaiv liouh mv haih lauh, m'jangc dorn liangv. Sieqv dorn nor gengh hnyouv ndo nyei oc. Hnangv nor liuz maaih hnyouv mienh muoz mbuo aengx biux mengh bun doic orqc. Liuz aeqv, fih hnangv nyei dongh a'jang fin-saeng gorngv nor mbuo dauh dauh mbuo nor qiemx zuqc mbuo nyei sin hnyouv lingh wuonh, mv dungx bun mbuo, dongh mbuo duqv gapv hnyouv, gapv sin, gapv lingh wuonh liuz mbuo mv dungx guangc doic, leih doic fai bun ganh yietc dauh mun hnyouv aqv, fai mun sin, mv dungx zoux bun laanh, mv dungx zoux bun laanh mun hnyouv, mun sin orqc, mun lingh wuonh. Mv baac dongh mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei se mbuo oix zuqc goux laanh, goux laanh, laanh goux laanh, goux sin fih hnangv nyei orqc. Yie goux meih, meih goux yie fih hnangv nyei, aengx goux hnyouv, meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei, aengx caux jienv longc jienv jiex aengx laanh goux laanh nyei lingh wuonh, yie goux meih, meih goux yie. Hnangv naaiv nor orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo mienh muoz hmuangv doic gu'nyuoz, mv zeiz hungh hec yaac mv aqc. Jiex ndaangc se gorngv mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic yiem mbuo laengz nyei ngaengc waac yiem jiez gorn wuov, orqc, dongh mbuo ganh ginv daaih, mbuo ganh hnamv daaih, mbuo ganh eix daaih, liuz mbuo ganh longc daaih, mbuo oix zuqc hnamv, hnamv taux mbuo guei seix, goux longx taux mbuo guei seix. Hnangv ih muonz lengc jeiv nyei mbuo duqv hoqc nyei naaiv deix gapv-jaaix mienh muoz, ziex nyungc dongh mbuo mv gaengh hoqc hiuv, mbuo bungx ndortv, mbuo mv duqv zoux. Mv baac ih zanc orqc, mbuo duqv muangx duqv buatc, mbuo duqv hoqc hiuv, mbuo yaac maaih Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Liuz yiem naaiv mbuo yaac duqv buatc maaih ziex nyungc nyei longx haic nyei jauv njaaux taux gorngv cai-doix nyei gapv-jaaix, orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo cai-doix nyei gapv-jaaix mbuo horpc zuqc maaih nyungc, mbuo hnangv haaix nor haih liuc leiz. Orqc, naaiv deix yietv maaih yietv maaih nyeic nyei, orqc, liuz mbuo juangc jienv liuc leiz. Liuz mienh muoz, nyungc baav dongh mbuo m'jangc dorn fai nyungc baav mbuo ba'laqc nyauv zinh ndaangc fai jienv zinh ndaangc, mv zuqc naaic mbuo oix zuqc hoqc hiuv deix, bun nqoi deix hnangv bungx fong deix, mv dungx ba'laqc zietc zinh ndaangc. Se gorngv zietc zinh ndaangc nor, nzunc baav mbuo haih naeqc zuqc mbuo ganh daic, haih naeqc zuqc mbuo ganh hmuangv doic zinh naaic. I bung zungv kouv daic, mv zeiz daic mv baac dongh mbuo haih maaih hnoi mbuo zinh naaic mbaaix, caeqv mbaaix fai mbuo maaih hnyungv dongh mbuo haih, mv dungx ba'laqc nanv zietc, cun maaih hnyungv mbuo yaac haih bungx fong deix orqc. M'sieqv dorn yaac zeiz, m'jangc dorn yaac zeiz orqc. Hnangv naaic nor mbuo maaih gapv-jaaix, nyungc-nyungc mbuo zuqc maaih gapv-jaaix. Zietc zinh ndaangc yaac mv duqv, fong zinh ndaangc yaac mv duqv, mbuo mbu'ndongx wuonc orqc. Nyungc-nyungc nyei jauv dongh mbuo hoqc hiuv nyei nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic, maaih ninh nyei gapv-jaaix gauh kaeqv. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv lorz, hnangv nor mbuo i hmuangv oix zuqc zueiz njiec, maaih qangx jiu tong nor maah. Orqc, maaih qangx gorngv waac nor maah, haaix nyungc meih oix mv oix, haaix nyungc yie oix mv oix liuz, mbuo oix zuqc lorz mbu'ndongx wuonc, dongh yie yaac zipv duqv nyei, meih yaac zipv duqv nyei, horpc nyei wuov nyungc. Mv zeiz gorngv meih daaih zuqc hnangv naaiv, yie daaih zuqc hnangv naaiv, meih daaih zuqc hnangv naaiv, hnangv naaiv nor, daaih nor nqorngv zong jaax, daaih nor, wuov, haih nor, haih mbeux cuotv daaih nor yietc dauh yietc bung mingh aqv. Mv baac mbuo oix zuqc zueiz njiec, zueiz njiec weic zuqc buatc camv nyei yiem naaiv lungh ndiev orqc, yiem naaiv mbuo mienh nyei nza'hmien buonc fai yiem naaiv hmuangv doic orqc, gengh weic naaiv deix jauv mv maaih, naaiv deix jauv maiv hoqc hiuv, maiv kangv goiv yienc, maiv kangv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv, nqa'haav nor, caeqv mbaaix bun nqoi, juangc jaax yiem duqv naaiv zoux bun Tin-Hungh nyei mengh ndortv, zoux bun Tin-Hungh nyaiv, yaac fih hnangv nyei zoux bun ganh nyaiv, zoux bun Tin-Hungh nyei mengh waaic, zoux bun mbuo hmuangv doic waaic, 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 waaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc. Ok. Fin-saeng gorngv taux nqa'haav laai norm hoc dauh se biux mengh. Laaih yie mbuo i huaang gorngv deix nyungc zeiv bun meih muangx maah. Biux mengh nyei jauv naaic, nzunc baav naaic, sieqv dorn ninh mbuo hnangv gorngv, ninh gorngv, nyungc naaic yie mv horpc zuqc gorngv lorqc, meih mv baac horpc zuqc hiuv nyei. Ninh gorngv, yie mv gorngv, meih zuqc horpc zuqc hiuv nyei. Naaiv ninh mv biux mengh bun mbuo, mv baac ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc cai nor, oix zuqc zoux, ninh haaix kouv gorngv zoux maiv zuqc, zoux maiv zuqc, cai mv zuqc orqc, cai mv zuqc. Nzunc baav naaic hnangv naaic nor, oix cai doix naaic, mv gorngv aqv. Mv baac meih gorngv meih nor horpc zuqc zoux, meih zungv hiuv nyei, yie haaix nor oix zuqc mbuox meih. Nzunc baav naaic maaih deix sic cuotv daaih la'nyauv nyei nor, hnangv doic camv nyei, yie hnangv daaih mv daan, yie hnangv doic mv daan aa laai meih fei, maaih camv norm hnangv doic hnangv naaic nor lorqc. Meih nor zungv horpc zuqc hiuv, meih zungv horpc zuqc buatc, meih zungv horpc zuqc zoux, hnangv nor oix zuqc zungv yie mbuox meih laeh. Mv mbuox oc. Aav dangh nor zoux mv horpc nor, nzaeng jaax qiex jiez jaax. Maaih deix sic cuotv nor maah, kungx cai hnangv, kungx bun mbuo cai, kungx bun mbuo zoux, haih ei jienv yiem hnyouv mv mbuox. Hnangv jaax fin-saeng gorngv ninh haiz oix gorngv oix zuqc biux mengh, oix zuqc gorngv cuotv. Hnangv nor, i dauh zuqc jiu tong gorngv waac. Naaiv zanc yie mbuo gorngv waac gauh camv deix lorqc, mv baac maaih ziangh hoc daaih mv gorngv nyei oc. Ninh daaih horpc zuqc zoux nyei. Mv gorngv nyei lorqc, nduov zorqv ga'naaiv dapv wuov ตู้เย็น wuov, dapv wuom namx dorngx wuov. Naaiv horpc zuqc dapv norm dorngx, meih yaac dapv norm dorngx, ninh daaih, ninh mv mbuox mbuo, ninh dorngx naaic ninh hietv jienv dorngx, dorngx hiuv nyei nyungc. Dangh mbuo tiuv dorngx ninh daaih taux buatc, o, nzunc naaiv cuotv sic loh laac. Aav laangz hiuv duqv maaih haaix nor fai yie mbuo nor maaih nyei. Hnamv daaih norm-norm hmuangv doic maaih lorqc, mbuo gauh longc jienv se orqc, wuov nor mbuo zuqc laanh mbuox laanh, fai mbuo zuqc biux mengh bun doic orqc. Naaiv jienv haic se gorngv mv dungx hnangv gorngv nor, mv dungx kungx yie da'laaic duqv meih hiuv nyei fai meih da'laaic duqv hiuv nyei, kungx cai jienv hnangv orqc. Mv baac mbuo maaih hnyouv dongh mbuo mv bieqc hnyouv fai orqc, mbuox deix maah orqc. Wuov weic zuqc baav naaic m'jangc dorn naaic mbanc deix nyei orqc. Laanh mv zeiz jienv sic, maaih deix naaic maiv tong gauh lorqc. Hnangv tutv heh gaengh ndaangc naaiv yaac maaih la'nyauv nyei. Tutv heh gaengh ndaangc naaic, mbuo bieqc biauv naaic mbuo tutv heh naaic mbuo m'jangc dorn naaic siepv nyei orqc, tutv, mv baac mbuo hnangv daaih mbuo i tutv heh naaic horpc lorqc, hietv nyei. Naaiv mbuo zorqv ndau wuov mbuo nyei heh naaic mbuo dapc mingh wuov ndaangc naaic mbuo daaih hnangv nor donx jienv mingh aqv, donx mingh wuov ndaangc, donx bieqc biauv mi'aqv. M'sieqv dorn mv zeiz oc, m'sieqv dorn nor zuqc mbaih zuqc huin heh da'nqaang daaih bun meih zuov jienv, meih yietv cuotv ziangh hoc meih dapc jienv cuotv mingh nyungc. Meih bieqc biauv zuqc dapc jienv hnangv naaiv nor. Ninh njaaux yie duqv 10 lengh hnyangx mv baac mv jangx lorqc laac. Yie daaih oix hnangv naaiv nor. Yie hnamv daaih maaih ziex norm, mv deix faix fiuv nyei sic, hnamv daaih ziex norm cai-doix daaih maaih mv deix jauv nyei. Maaih nyei lorqc. Yie zuqc jangx gaax yie maaih hnyouv bun fin-saeng jangx deix, mangc gaax fin-saeng nyei zuqc fin buonc maaih deix hnyouv jaax. Gorngv-kaeqv gorngv nyei naaic, wuov zuqc pou-tong nyei, pou-tong nyei m'sieqv dorn gauh camv naaic hnangv nor weic zuqc ninh mbuo hnamv muonc nyei, ninh mbuo yaac maaih yietv maaih nyeic nyei. Yie nyei m'sieqv dorn nor ninh, yie laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih mv norm zingh nyeic. Maaih mv norm zingh nyeic mbenc nyungc-nyungc sung nyei hnangv gorngv-kaeqv gorngv nor, ndau wuov bieqc gaengh daaih heh, ndau wuov hnangv haaix nor an, ndau wuov hnangv haaix nor huin naaic ninh ziouc maaih ninh nyei yietc nyeic nyei. Liuz wuov gauh camv nor caeng dangx, caeng dangx nor daaih benx ninh nyei lungh ndiev mi'aqv. Caeng dangx naaiv benx ninh nyei lungh ndiev, ninh mbenc daaih ndau wuov domh nzormc an naaiv, nzormc dorn an naaiv, ndau wuov domh bunh an naaiv, Baeqv-gen a'naaiv zouc a'naaiv ninh mbenc daaih sung nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei. Ndau wuov caeng dorn hnyouv caeng cauv lai caeng zouv lai caeng naaic ninh mbenc daaih maaih yietc nyeic nyei. Aeqv, mbuo longc liuz nor mbuo zuqc aengx an da'nqaang horpc. Liuz aeqv, mbuo nzaaux, yie ndau wuov nyei mbuo m'jangc dorn nzaaux ga'naaiv nor nzengc nzengc cou-cou nor oc, da'faanh meih mv buatc hlo nyei ga'naaiv gitv wuov nzormc nor duqv mi'aqv, nzaaux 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 ziangx liuz an jiex mi'aqv. Liuz ninh oix zuqc mingh dimv mangc, dimv mangc liuz ninh dorh buoz mingh mbiutc hluo mangc gaax za'gengh nzaaux duqv nzengc nyei fai, maaih mv maaih mei fai. Se gorngv ndau wuov benx ndau wuov zaanv dongh wuov, dongh mbuo heuc gaeuv wuov, dongh wuov bungx ndortv haih huv nyei nyungc wuov. Mbuo funx jienv mbuo nzaaux nzengc aqv, mv baac ninh dorh daaih yietv haengc dang mangc nor, ninh gorngv, O, naaiv maiv nzengc. Maiv youh nitv jienv, haih dimv haih mangc haic oc. Mbuo zuqc aengx nzaaux nzunc. Naaiv mbuo ndau wuov nyei se gorngv mbuo zoux daaih mv horpc ninh nyei hnyouv nor, buatc ninh kouv gau, fu'jueiv yaac zeiz, yie yaac zeiz, zoux ninh kouv. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv ninh nyei yietc nyeic zoux liuz nor sung nyei, ninh yaac kuh yiem, mbuo yaac kuh yiem, yaac buatc za'gengh maaih yietc nyeic benx daaih sung nyei. Ei mbuo zoux nor ninh daaih mv nangc sung lamz. Mv deix jauv nor daaih mouz norm hmuangv doic zungv daaih maaih nyei lorqc. Dongh gorngv naaic daaih. Nzunc baav cuotv gaengh ndaangc mv baac zuqc cuotv siepv deix, cuotv donx daaih mbuo nyei bieqc yaac daaih zanc gorngv nyei lorqc. Laaix, laaix, meih gorngv fai laaix, meih gorngv laaix. Nzunc baav yie hnangv jangx gorngv koi gaengh nor, naaiv mbuo nyei bieqc nor gauh camv yie gorngv. Mbuo meih cuotv wuov ห้องครัว naaic norm gaengh naaic, cuotv liuz gaengh deix guon jienv weic zuqc mv deix nor dangv koi mbuo ngaengc, daaih nor mbuo ngaengc aengx zanc-zanc bieqc daaih ngaatc mbuo weic zuqc wuov ห้องครัว nor, mbuo ngaengc ninh bieqc, lungh muonz zanc ninh bieqc naaic camv nyei liuz mbuo yietv koi biauv daaih nor, mbuo ngaengc ziang naaic mbuo yietv bieqc ห้องครัว zoux lai-hnaangx nor dongz zuqc ninh, ninh ziang ndaix bieqc biauv nzengc nyei nor ninh mbuo ninh zanc-zanc oix zuqc mbuox ninh orqc fai naaic, haaix zanc ninh mbuox ninh, mv baac yietc nyungc dongh hnangv yie ganh gorngv jiex nyei nyungc zeiv nor, yie nor oix naaic haaix nyungc yie lorz mv buatc haaix nyungc nor yie ziouc gaav deix naaic aqv. Ninh ziouc haaix zanc yaac ngopv yie, aengx naaic aqv, lorz dangh duqv. Nzunc baav mbuo lorz yaac mv buatc liuz, da'nyeic mbuo ziouc haiz mv oix guangc ziangh hoc, zuqc aengx lorz nyei aqv. Liuz nzunc baav mbuo yaac lorz nyei, lorz mv buatc, mbuo ziouc haaix zanc yie ziouc naaic ninh, nyungc ga'naaiv yie haiz, fai nyungc ga'naaiv yie haiz, ninh gorngv hec gorngv, aengx naaic aqv. Ninh gorngv ninh mv yiem maiv nor mbuo haih lorz duqv buatc ga'naaiv, gorngv ninh daic liuz nor mbuo haih lorz duqv buatc ga'naaiv. Ninh gorngv ziex nyungc lorqc hnamv daaih yiem hmuangv doic mbuo haih laanh hoc hiuv laanh oc. Nzunc baav mbuo, nzunc baav mbuo gengh hnangv naaiv gorngv nor, nzunc baav mbuo yaac naaic zoqc deix oc, gengh lorz mv buatc liuz nor mbuo maaih maanc naaic. Mv baac nzunc baav mbuo naaic nyei ziangh hoc naaic zuqc mangc gaax ninh, ninh wuov, ninh ok nyei fai, ninh happy nyei fai. Nzunc baav gorngv ninh happy nor mv dungx naaic, naaic nor daaih aengx hnangv nor, aengx gorngv horpc zuqc, aengx cuotv zuqc ninh fai, aengx nyauv zuqc naaiv, aengx haih maaih, hnangv gorngv maaih da'hauv nyei jauv aqv. Mienh muoz zeiz nyei oc, nor mbuo gengh duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz mbuo oix zuqc laanh zorc laanh hnangv naaic nor. Maaih hnyungv dongh mbuo la'nyauv nyei sic mbuo yaac zuqc gaanv liuz leiz, maaih hnyungv dongh mbuo oix zuqc biux mengh bun doic hiuv, mbuo yaac zuqc biux mengh weic mv oix maaih la'nyauv nyei sic fai aengx zoux bun mbuo hmuangv doic mv haih wuonv fai haih maaih caeqv, haih maaih mv bieqc hnyouv doic oc. Hnangv naaic nor tov ganh tengx jienv mbuo. Nor fin-saeng nyei buonc maaih nzutv zunv nyei setv mueiz maaih nyei fai, fai zorng nyei. Yie aengx maaih yiemc Ging-Sou mv baac yie ndaangc mbuo nzutv zunv naaic yie mbuox laai gorngv yie ganh yietc dauh mv baac wuov kungx naaic yie m'sieqv dorn weic zuqc ceng dangx naaic nyungc-nyungc ninh mbenc sung ga'naaiv haaix naaic ninh liuc leiz ninh yaac jangx duqv. Yie baac oix zuqc naaic ninh ziex nzunc nyei oc. Naaic gorngv maaih deix naaic ninh zoux hnangv meih, hnangv meih nor, ninh mbuo naaic gau naaic ninh mbuo haiz hnangv jaax, meih horpc zuqc hiuv nyei niaa. Mba'hnoi mbuo an haaix meih longc jiex naaic meih horpc zuqc hiuv nyei, duqv daaih qaqv naaic yie nyauv yie naaic. Maaih deix mbuo naaic maac mv baac la'nyauv ninh mbuo nyei, zoux bun ninh mbuo nyei oix zuqc aengx hnamv oc. Ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo nyei gong zungv mv gaengh ziangx liuz aqv, oix zuqc aengx dau mbuo, aengx liuc leiz mbuo. Nzunc baav naaic ninh mbuo haiz hnangv jaax mbuo la'nyauv ninh mbuo hnangv mbuo fu'jueiv nyauv nor, nyei. Yie ganh mv baac dorngc camv nyei oc, mbuo meih duqv hiuv. Fai, fai da'eix zoux siqv fai naaic, da'eix zoux siqv. Mv zeiz zoux siqv la'laac. Nor nor, wuov nyei dorh mbuo setv mueiz yietc yietc yiemc Ging-Sou ndau wuov yiem Cong-Mengh a'hneiv duqv caux jienv mbuo juangc jienv gorngv taux ndau wuov gapv-jaaix bun taux cai-doix liuz aeqv, bun yie jangx taux mv yiemc Ging-Sou. Yiem Cong-Mengh Sou da'3 zaang 15 yiemc gorngv taux haaix nyungc benx jaaix haic nyei, maaih jaax-zinh haic nyei bun mbuo. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, maaih nyei oc. Yiem baamh gen nor mbuo funx gorngv jiem nyaanh jaaix haic aqv, fai la'bieiv-jaaix jaaix haic aqv. Mv baac corc maaih yietc nyungc gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Naaiv nyungc se ndau wuov Ging-Sou heuc cong-mengh. Cong-mengh. Mbuo baamh mienh mouz laanh mienh qiemx zuqc cong-mengh. Ih zanc mbuo juangc jienv gorngv naaiv, mbuo yaac mv hiuv duqv longx, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Yie hiuv nyei jauv yaac deix baav zoqc nyei, yie gengh hiuv duqv zoqc haic. Yie hiuv maiv camv yietc deix lorqc. Dongh wuov zien jaaix haic nyei, mbuo horpc zuqc zipv daaih, mbuo horpc zuqc longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz se cong-mengh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Cong-Mengh da'3 zaang 15 yiemc, cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Hnangv naaic, yiem lungh ndiev baamh mienh dingc ndau wuov la'bieiv-jaaix se za'gengh jaaix haic oc, yietc ndunh faix nyei mv baac gengh jiex cin jiex waanc nyei, maaih deix zungv jiex ziux nyei. Yietc norm la'bieiv-jaaix naaic zungv jiex ziux nyei nyaanh, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Mv baac Ging-Sou gorngv corc mv maaih haaix nyungc beiv duqv ndongc cong-mengh. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv taux naaiv? Mbuo hiuv duqv gorngv yiem seix zaangc maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh duqv zipv nyei cong-mengh waac. Weic zuqc cong-mengh tengx mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc ciouv. Cong-mengh tengx bun mbuo fingv bieqc hnyouv taux haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc. Tin-Hungh nyei cong-mengh tengx bun mbuo koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih buatc gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. La'bieiv-jaaix yaac maaih jaav nyei, jiem yaac maaih jaav nyei, nyaanh yaac maaih jaav nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac maiv maaih jaav nyei jauv yaac maiv ndortv jaax-zinh. Kungx maaih jaaix haic nyei, yungz maengc nyei qaqv hnangv. Cong-mengh yaac tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux haaix nyungc mbuo horpc zuqc nzorng, fai mbuo horpc zuqc ndau wuov maiv haih zipv bieqc, horpc zuqc haaix nyungc benx hnamv. Hnangv nor mbuo baamh mienh qiemx zuqc zieqv se haaix nyungc longx, haaix nyungc ciouv, haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc mbuo horpc zuqc nzorng, haaix nyungc mbuo horpc zuqc hnamv. Cong-mengh tengx bun mbuo fingv yiem naaic. Mbuo gorngv se gorngv kungx duqv jiem duqv nyaanh bangc la'bieiv-jaaix hnangv nor, kungx zoux bun mbuo baamh mienh maaih mauv nyei hnyouv, mauv nyei hnyouv, mauv nyei hnyouv. Mbuo zunc mauv nyei hnyouv, mbuo zoux bun mbuo baamh mienh yietc zei hnyouv hlo. Baamh mienh hnyouv hlo nyei jauv mv maaih yietc nyungc haih dinh duqv buangv. Za'gengh mv maaih haaix nyungc haih dinh duqv buangv. Mbuo duqv nzoih ndau wuov nyei jiem nyaanh maaih nyaanh lamz buangv biauv nzengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv daaih corc hlo hnyouv maiv buangv nor, ninh daaih maiv gaux. Mv baac cong-mengh tengx bun mbuo maaih bouc. Maaih bouc ziangh mbuo ganh nyei maengc, maaih bouc zaangv mbuo nyei jaa-dingh, tengx mbuo fingv dongh wuov mbuo zuiz zoux maengh mbuo nyei m'zing, zuiz zoux ndung mbuo nyei m'normh wuov. Cong-mengh haih tengx mbuo bieqc hnyouv naaic. Hnangv nor bun cing gorngv cong-mengh za'gengh gauh jaaix. Dorng jaa nyei jauv wuonv fai hei, se yiem mbuo hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei cong-mengh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh nyei cong-mengh waac daaih longc yiem mbuo nyei jaa, tengx bun mbuo hoqc hiuv ganh, hoqc hiuv mbuo nyei cai-doix, zieqv ganh, zieqv mbuo cai-doix qiemx zuqc oix fai maiv oix nyei dorngx, liuz wuov bun mbuo zorc doic daaih haih laanh puix laanh. Hnangv nor, setv mueiz nyei Ging-Sou waac se dorh mbuo mangc taux yiem naaiv Cong-Mengh da'3 zaang 15 yiemc. Tov bun Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh waac bun mbuo juangc jienv hoqc liuz, fingv mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun mbuo haih yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih yiem nyei maengc caux benx ninh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx. Ok, nor laengz zingh oc, nor laengz zingh mbuo mienh muoz, yaac laengz zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo mienh muoz aac, nor mbuo duqv juangc jienv oc. Nqa'haav laai ndaangc oix leih doic, oix bun nqoi doic nor zatv deix hnyouv, zatv deix mba'nziu bun doic ndaangc oc. Oc, wuov fungx deix good night deix ndaangc oc, yiem Asia mv bung oc liuz, wuov Meiv Guoqv bung nor daaih wuov oix zuqc mingh zoux leiz-baaix oc, Meiv Guoqv bung, America bung nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yiem gorn oc, caux jienv muangx yiem naaiv setv mueiz fai nqa'haav laai bieqc daaih muangx nyei oc. Mienh muoz mbuo muangx liuz dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic oc. Tov ninh ganh tengx jienv oc. Hnangv naaiv nor liuz aqv, ganh nyungc nor mbuo maiv hnyouv nor mbuo daux gaux oc. Hnangv naaiv nor ih muonz yie oc, dorh mbuo daux gaux oc. Ganh hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv maaih qangx, duqv maaih ziangh hoc juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaiv deix caamx, dongh yie mbuo caax bieqc taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Ih muonz yie mbuo yaac duqv hoqc hiuv taux oix zuqc liuc leiz la'nyauv nyei sic yiem hmuangv doic gu'nyuoz, yaac fih hnangv nyei yiem maaih nyei gapv-jaaix dongh yie mbuo yaac oix zuqc biux mengh jiu tong doic yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv hmuangv doic nyei gu'nyuoz mv zeiz hungh hec, yaac fih hnangv nyei yie mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh yaac mv aqc weic yie mbuo haih zaangv wuonv yie mbuo hmuangv doic, zaangv wuonv yie mbuo dongh yie mbuo jiez gorn, yie mbuo hnamv doic, yie mbuo laengz ngaengc waac bun doic wuov. Hnangv jiex mbuo gorngv nor, jiez gorn dongh yie mbuo longc nyei, ginv doic nyei laanh eix laanh se mv zeiz haaix dauh aapv yie mbuo, mv baac yie mbuo buangv hnyouv buangv eix ginv longc hnamv daaih. Mv baac weic yie mbuo yiem caux jaax maaih ziex nyungc dongh yie mbuo maaih da'hauv fai maaih mv bieqc hnyouv doic, mv baac Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc bangc meih, jouh meih, kaux meih, aengx bun meih nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, njaaux yie mbuo, haih bun mbuo bieqc hnyouv, haih weic zuqc yie mbuo benx m'jangc dorn, Tin-Hungh zeix yie mbuo benx m'jangc dorn, nzunc baav yie mbuo kungx bieqc hnyouv yie mbuo m'jangc dorn, yie mbuo mv bieqc hnyouv taux sieqv dorn nyei hnyouv, sieqv dorn nyei ninh mbuo qiemx zuqc fai ninh mbuo hnamv nyei jauv. Fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih, ninh mbuo benx sieqv dorn, ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv yie mbuo m'jangc dorn nyei eix leiz fiem-fingx, yie mbuo hnamv yie mbuo oix nyei fai yie mbuo mv oix nyei. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo baac baac oix zeix yie mbuo baamh mienh benx m'jangc dorn, benx sieqv dorn daaih cingx daaih haih puix duqv, haih juangc duqv, haih horpc doic, haih juangc jienv yie dengv meih, meih dengv yie, yie tengx dinh meih dongh meih caa nyei, yie haih tengx dinh meih dongh meih qiemx zuqc nyei. Hnangv naaiv cingx daaih Ziouv Tin-Hungh cingx daaih zeix yie mbuo benx m'jangc m'sieqv. Hnangv naaiv tov ganh tengx yie mbuo, bun mbuo haih bun Tin-Hungh njaaux yie mbuo, bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun mbuo haih laanh aengx koi hnyouv daaih hoqc hiuv laanh yie mbuo m'jangc dorn nyei, aengx bun yie mbuo koi hnyouv hoqc hiuv taux m'sieqv dorn ninh mbuo eix leiz fiem-fingx, yaac fih hnangv nyei bun m'sieqv dorn ninh mbuo koi hnyouv haih hoqc hiuv yaac zipv taux yie mbuo benx m'jangc dorn nyei eix leiz fiem-fingx weic mbuo haih bieqc hnyouv doic, hnamv doic, korv-lienh doic, tengx doic, zaangv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, haih bun mbuo benx wuonv nyei hmuangv doic oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh jienv hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc, norm-norm qangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih meih. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh meih. Yaac fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng. Taux jienv mbuo cai-doix nyei gapv-jaaix se ziangx naaiv diuh nzunc naaiv benx fu'jueiv gapv-jaaix nor oc, fin-saeng aac. Diuh nzunc benx domh mienh caux fu'jueiv. Domh mienh caux fu'jueiv nyei gapv-jaaix se laengz zingh aqv. Tov Tin-Hungh dorh jienv. Hnangv naaiv mienh muoz aac, laengz zingh oc, caux jienv yie mbuo yiem taux ih zanc aqv, se tov Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh norm hmuangv doic baengh orn nyei bueix m'njormh. Dauh baav norm daaih bueix jienv nor, zorqv điện thoại hiuv jienv ndorm-norm ga'hlen hnangv beiv lorqc. Hnangv naaiv se tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei m'njormh oc. Hnangv naaiv se, hnangv naaiv laah mbuo bye bye mienh muoz maah. Hnangv naaiv bye bye oc. Nqa'haav laai muangx diuh nzung laah. Mbuo muangx diuh nzung. Bye bye. zuqc lomh nzoih gamh hnyouv zunh Ziouv kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv taux naaiv zien nyei kuv fienx. Corc maaih mienh camv maiv hiuv ziangh maengc nyei fienx. Saadaan gunv jienv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Yesu gorngv jienv yiem mbuo Matv^taai Ging-Sou, mingh njaaux maanc fingx zoux yie nyei sai-gorx, zuqc dengv Diex, Dorn, Singx Lingh jiu mbuoqc nyei leiz, weic bun dauh dauh hiuv taux ziangh maengc nyei fienx. Sienx liuz nyei mienh oix zuqc juangc fiem juangc ong, juangc jienv zunh taux Njoux En nyei kuv fienx, fongc horc sin hnyouv caux jienv mbuo nyei zinh nyaanh, bun mienh lomh nzoih hiuv taux Njoux Ziouv Yesu. Yesu gorngv jienv yiem wuov Matv^taai Ging-Sou, mingh njaaux maanc fingx zoux yie nyei sai-gorx, zuqc dengv Diex, Dorn, Singx Lingh jiu mbuoqc nyei leiz, weic bun dauh dauh hiuv taux ziangh maengc nyei fienx. Sienx liuz nyei mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, juangc jienv zunh taux Njoux En nyei kuv fienx, fongc horc sin hnyouv caux jienv mbuo nyei zinh nyaanh, bun mienh lomh nzoih hiuv taux Njoux Ziouv Yesu.